יא, איך האב אלעס דא, ברוך השם. לאמיר דא גיין יעצט, okay. גוט. מיר האבן היינט געלערנט דף נ ו, אונז האבן אנגעהויבן די אגדתא פון די חורבן בית המקדש, אונז האבן אנגעהויבן מיט די מימרא פון רבי יוחנן אשרי אדם מפחד תמיד, און אם ירצה השם יעצט וועלן מיר גיין אביסל מער אין די עומק פון די סוגיות און אביסל דורכרעדן, און פארשטייט זיך ס'איז נאר בבחינת ראשי פרקים אביסל די ענינים פון די חורבן, און בעיקר וואס מיר האבן שוין געשמועסט, חזל זענען נישט געווען קיין historians, און על כל פנים נישט דאס האבן זיי געזוכט צו אראפשרייבן די היסטאריע, זיי האבן בעיקר געזוכט די נאראטיוו פון די היסטאריע, וואס די לימוד וואס די היסטאריע לערנט אונז, און דאס איז געווען די עיקר נקודה וואס חזל האבן דא געטון, און מיט דעם מין מיט דעם מין מהלך מיט דעם וועלן זיך מתבונן זיין אין זייערע ווערטער. די גמרא האט אנגעהויבן די מימרא פון די אגדתא פון די חורבן, די גמרא האט אנגעהויבן מיט די מימרא פון רבי יוחנן, רבי יוחנן זאגט, מאי דכתיב שטייט אין פסוק אין משלי, אשרי אדם מפחד תמיד, ומקשה לבו איז יפול ברעה. אויף דעם זאגט די גמרא, א קמצא בר קמצא חרוב ירושלים, א תרנגולא ותרנגולתא חרוב טור מלכא, א שקא דריספא חרוב ביתר. און אין דעם ווען מ'האט געלערנט די גמרא, גמרא האט מתאר געווען די מעשה פון קמצא בר קמצא חרוב ירושלים, די גאנצע מעשה אז ס'איז געווען דההוא גברא דרחמיה קמצא, זיין זיין אוהב איז געהייסן קמצא, ובעל דבביה בר קמצא, זיין שונא איז געווען קמצא, עבד סעודתא האט געמאכט א סעודה, אמר ליה לשמעיה זיל אייתי לי קמצא, למעשה האט ער געמאכט א טעות, דאזל אייתי ליה בר קמצא וואס איז געווען א שונא, און די גמרא פארציילט די גאנצע מעשה, ווי ער האט זיך געבעטן צו אים זאל אים לאזן דארט, למעשה האט ער אים ארויסגעטראגן, און מען האט געהאט גרויסע בזיונות, און למעשה איז ער געגאנגען, ער האט געזען אז די חכמים זענען ניחא ליה ווייל זיי האבן נישט מוחה געווען, און די גאנצע מעשה ווי ער איז געגאנגען מלשין זיין פאר די מלך, מיט די מעשה פון די ווי ער האט געהייסן ברענגען א קרבן, ער האט געמאכט א מום, און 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 די גמרא פארציילט דארט אז זכריה בן אבקולס איז געווען דארט און ער איז דאך געווען א כהן, ווי ס'איז מבואר אין ספר יוסיפון און אנדערע פלעצער, האט האט און ער האט נישט צוגעלאזט מ'זאל גיין מקריב זיין אלס שלום אלס שלום מלכות, ווייל מענטשן וועלן זאגן אז מ'קען מקריב זיין בעלי מומים, און נישט צוגעלאזט מ'זאל אים הרג'ענען אויך אלס דין רודף, ווייל מענטשן וועלן זאגן מציל קדשים יהרג, און רבי יוחנן זאגט אז דאס אז אין די עניוות פונעם זכריה בן אבקולס האט חרוב געמאכט די בית המקדש, און און דאס איז די סיבה וואס זעמער אין גלות. עד כאן איז די ערשטע חלק פון די גמרא וואס אויף דעם מ'וועט ארומרעדן. איז למעשה פשוט די ווערטער אשרי אדם מפחד תמיד, פשטות וואס מ'האט געלערנט איז אז די כוונה איז אויף די אלע דריי פעלער וואס די גמרא רעכנט אויס, די גמרא וויל ארויסברענגען אז די סיבה וואס איז געשען, אלעס וואס איז געשען איז געווען ווייל זיי זענען נישט געווען גענוג נזהר, זיי זענען געווען צו בוטח, און דורך דעם איז ארויסגעקומען די אלע אומגליקן, ווי תוס' זאגט, שבטחו על רוב טובתם ושלוותם, לבייש את בר קמצא, זיי זענען געווען מיט א געוויסע בטחון עצמי, מיט א געוויסע self confidence אז גארנישט וועט געשען, און צום סוף איז עס גורם געווען די חורבן ירושלים, די זעלבע זאך, די גמרא פארציילט שפעטער ווי זיי האבן זיי האבן תופס זיי האבן זיי האבן זיי האבן די מעשה מיט תרנגולא ותרנגולתא, און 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 די מעשה מיט די מעשה מיט די מיט די עגלה פון דעם עגלה פון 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 די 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 ציר פון די עגלה פון פון נשים, די די ביידע מעשות האבן זיי האבן זיי זיך געטשעפעט מיט בת מלך וכו', און אויך זיי האבן געמיינט אז עס איז גארנישט געשען, צום סוף איז ארויסגעקומען די עונש. און דעם זאגט רבי יוחנן אז ס'איז נישט ריכטיג, א מענטש טאר נישט פילן אזוי רואיג און זיין אזוי confident און זיך אויפפירן אין אזא מין וועג, ווייל די זאכן קענען צום סוף ברענגען גרויסע אסונות, און די שלווה, די רואיגקייט וואס זיי האבן געהאט ביי זיך, דאס איז למעשה גורם געווען די גרויסע אומגליק. למעשה איז דא דא א שאלה וואס די אחרונים פרעגן, און אז דא זאגט די גמרא אז די סיבה פון די חורבן ירושלים, די חורבן ירושלים, די גלות איז געווען וועגן די מעשה פון קמצא בר קמצא. מאידך, די גמרא מסכת יומא אין די ערשטע פרק, דאס האבן מיר שוין געלערנט, דף ט', די גמרא זאגט אז די חורבן בית המקדש איז געווען וועגן שנאת חינם, און לכאורה איז עס צוויי אנדערע זאכן, פארוואס? ווייל קמצא בר קמצא איז נישט משמע די גמרא, די גמרא זאגט נישט די דגוש איז נישט אויף שנאת חינם, די משמע די גמרא די דגוש איז אויף דעם וואס האט וואס מ'האט מבייש געווען, אזוי ווי די גמרא זאגט סוף פון די סוגיא, מיר זעהן מ'וועט שוין מארגן, רבי אלעזר בן פדת, די תלמיד פון רבי יוחנן זאגט אז כמה גדולה בושה, וויבאלד מ'האט אים פארשעמט, און דאס האט גורם געווען אז דער אייבערשטער האט צוגעהאלפן בידו זאגט ער, אז די הלשנה זאל ארבעטן און ס'האט גורם געווען די חורבן הבית. בושה איז די נקודה פון בושה איז די ענין פון מלבין פני חברו, ס'איז נישט די נקודה פון שנאת חינם, אוודאי געווען דא א שנאה, אבער נישט דאס איז די געדאנק, נישט דאס איז די גורם. און ביי טור מלכא און ביתר איז דאס אוודאי די זאכן האט גארנישט געהאט קיין שייכות מיט שנאת חינם, דארט איז געווען די נקודה אז זיי האבן נישט געווען גענוג זהיר און זיי האבן געפייערט און זיי האבן זיי האבן זיי האבן געפייערט אזוי ווי ווי גארנישט, זיי האבן געפייערט סעודות און זיי האבן און זיי האבן זיך געשלאגן מיט די מיט די טאכטער פונעם קייזער, ס'האט גארנישט קיין שייכות מיט שנאת חינם, so איז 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 על כל פנים איז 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 זייער שווער צו פארשטיין אז אז דא זאגט די גמרא אז די חורבן ירושלים איז געווען מיט קמצא בר קמצא און די גמרא יומא ווערט ארויסגעברענגט אז די חורבן ירושלים איז געווען אלס שנאת חינם. איז אין הכי נמי, מוז דאך נישט זיין אז די ביידע גמרות גייען צוזאמען, אונז ווייסן דאך די גמרא איז נישט איין דעה, אבער על כל פנים דאס איז די קשיא די אחרונים פרעגן, און דא וויל מען דאך גיין מיט די דרך פון די חכמי אשכנז די בעלי התוס', אז אויב מען קען מאכן אז גאנץ שס זאל זיין ווי ככדור אחד אז ביידע זאלן קענען שטימען. די נקודה איז נישט אזוי ווייט די קשיא און די תירוץ, די נקודה איז די נקודה איז נישט אזוי ווייט די קשיא, די נקודה איז די אייביגע תירוצים וואס איך בעיקר וויל דא דורכגיין, די וויאזוי די אונזערע ראשונים וויאזוי זיי האבן אפגעלערנט די סוגיות, וויאזוי זיי האבן געלערנט די סוגיות, און דעם קען מען ארויסנעמען אסאך הוראות מוסר אין די המשך דא פון די סוגיא. דאס איז די גאנצע מטרה האבן געשמועסט פון דעם, נישט דורכציען די היסטאריע נאר דורכציען די message און די narrative וואס מ'וויל ארויסברענגען מיט די סיפור. איז באמת, לכאורה איז קען מען דא אוועקשטעלן צוויי מהלכים. די ערשטע מהלך איז, אז אוודאי די גמרא דא, די גמרא רעדט יעצט פון די טעכנישע ענין, וויאזוי טאקע איז געשען די current events, וויאזוי האט זיך אנגעהויבן די אומגליקן, וויאזוי האט זיך אנגעהויבן די מרידה מיט די רוימיים, וואס מען רופט אן די מרד הגדול, וואס מען רופט אן די גרויסע מרד, וואס איז געווען די 3.5 יאר, וויאזוי האט זיך עס טאקע אנגעהויבן, וויאזוי איז געווען די, וויאזוי איז געווען די events, וויאזוי איז טעכניש, וויאזוי איז טעכניש געשען, איז אוודאי, אויף דעם זאגט די גמרא דא ביי אונז, עס איז געשען ווייל מען האט נישט געווען נזהר, מען איז געווען צו בבטחון ס'איז גארנישט געשען, און הגם מען האט מבייש געווען א מענטש, און דאס איז למעשה האט געברענגט leading צו דעם אז מען פירט זיך אזוי אויף, איז נאכדעם איז ער געגאנגען און האט מלשין געווען, אזוי האט עס געברענגט אז ס'האט זיך אוועקגעשטעלט ס'איז דא דא א מרידה, און אזוי איז צום סוף געשען די גרויסע אומגליק. אבער אוודאי מיינט נישט די גמרא צו זאגן אז דאס איז די סיבה, דער אייבערשטער האט נישט סתם מחריב געווען ירושלים, און די זעלבע זאך טיר מלכה מיט ביתר, ווען זיי זענען נישט געווען נזהר. נאר דען די גזירה איז אוודאי געווען וועגן רוחניות'דיגע סיבות, וועגן סיבות וועגן שנאת חינם, וועגן דעם איז נגזר געווארן די אסון, דאס איז מער עס. אוודאי די פשט אזוי, בעצם איז דא דא א גזירה וואס איז נגזר געווארן וועגן שנאת חינם, דאס איז די גמרא אין יומא. אבער וויאזוי בפועל, וויאזוי איז געווען בפועל די ביצוע, וויאזוי איז עס געווארן אויסגעפירט, דער טעכניש, דער השתלשלות הדברים, וויאזוי איז עס געשען בשטח, ווי מ'זאגט אזוי, וויאזוי איז עס געשען למעשה בשטח, דאס איז געשען דורך די חוסר זהירות, דאס איז אונזער גמרא, דאס איז אונזער גמרא, דהיינו, ס'דא צוויי וועגן צו קוקן אויף יעדע זאך, ס'דא קודם די ענין הרוחני, פארוואס דער אייבערשטער האט גוזר געווען, און דאס איז וועגן שנאת חינם, נאכדעם איז דא וויאזוי בשטח איז עס געשען, וויאזוי בשטח איז געשען, וואס דאס דארף מען אויך נעמען א lesson וויאזוי עס איז געשען בשטח, דאס איז זייער וויכטיג, ס'איז נישט גענוג צו זאגן איך קוק אויף די ענין הרוחני, איך דארף קוקן וויאזוי סטראטעגישערהייט וויאזוי עס איז געשען, וואס איז געווען די טעות אין די סטראטעגיע, און דאס איז קומט רבי יוחנן זאגן וואס איז געווען די טעות אין די סטראטעגיע, און דאס איז געשען וועגן די חוסר זהירות. ס'איז דא וואס וויל זאגן אביסל אנדערש, וואס איז טאקע ריכטיג לויט די ווערטער פון די מהרש"א דא. די מהרש"א זאגט אז קמצא בר קמצא די מהרש"א איז נישט סתם א סיפור. מהרש"א זאגט אין חידושי אגדות, וואס דרך אגב וויל איך זאגן די מהרש"א אין חידושי אגדות, ווען ער רעדט אויף די סוגיות, אסאך וואלט ער ממש צוגעטראפן צו אפענע זאכן וואס היינט ווייסט מען מצד די היסטאריע, מען זעט קלאר ווי די רוח הקודש וואס איז פירט בבית מדרשו פון די מהרש"א, די גראדע וועג פון אפלערנען סוגיות הש"ס, וואס חכם עדיף מנביא, מען זאגט אזוי ווי, איז די מהרש"א האט זיך צוגעטראפן צו history, מען זאגט אזוי ווי, אוודאי קענט איר יוסיפון פון אנדערע ספרים, אבער מ'רעדט דאך יעצט, היינט איז דא אסאך מער גילויים וואס אונז האמיר היינט געווען דעמאלטס, איז על כל פנים, איז די מהרש"א דא זאגט אז קמצא בר קמצא איז נישט סתם א מעשה, מהרש"א זאגט אין חידושי אגדות אז דער פשט אין קמצא בר קמצא זאגט מהרש"א, און דער פשט אין קמצא בר קמצא זאגט מהרש"א, איז זאגט די מהרש"א אז סיפר בזה, אז מיט דעם וויל ער פארציילן, תחילת חורבן היה על דבר שנאת חינם, כמו שאיתא בפרק קמא דיומא, במקדש שני שעוסקים בתורה מפני חרב, מפני שהיתה שנאת חינם, דהיינו, לויט די מהרש"א, די סיפור פון בר קמצא, דארט איז אויך די סיפור וועגן שנאת חינם. ממילא זאגט די מהרש"א, נישט וואס האבן געלערנט ביז יעצט, דאס איז משמע פון תוס'. ממילא זאגט די מהרש"א, ממילא איז זיך זייער גוט משתלב מיט די גמרא יומא. ס'איז באמת חרוב געווארן וועגן די סיפור פון קמצא בר קמצא. אבער קמצא בר קמצא, די סיפור איז שנאת חינם. אזוי איז די מסביר די מהרש"א. ער רעדט אויך אויס פון די מהרש"א די שטיקל פאר דעם, ווייל די שטיקל פאר דעם איז ער מסביר אז וואס די כוונה אשרי אדם מפחד תמיד, און די גמרא ברענגט אשרי אדם מפחד תמיד ומקשה בליבו. זאגט די מהרש"א אז, און ער זאגט ער אז באמת די אשרי אדם מפחד תמיד ומקשה בליבו וואס די גמרא ברענגט אראפ אויף דעם די דריי פאסירונגען, זאגט די מהרש"א באמת די פסוק פארציילט נאר אויף די לעצטע צוויי זאכן, די חורבן פון ביתר און טיר מלכה. זאגט די מהרש"א פארוואס? ווייל ס'איז געווען א תביעה אויף זיי, נאכדעם וואס זיי האבן געזען די חורבן ירושלים, וואלט דאך געדארפט זיין זהיר ביתר שאת, בכל אופן איז נישט געווען זהיר, און זאגט די מהרש"א, דאס איז די כוונה, דאס איז די כוונה, זאגט די מהרש"א, און מקשה בליבו, זאגט ער. וואס איז די כוונה און מקשה בליבו, זאגט ער, אז דער ווארט איז, אז פארהארטעוועט זייער הארץ, זיי האבן געזען עפעס. אין אנדערע ווערטער, לכאורה איז אביסל שווער די מהרש"א, ווייל לכאורה דארט יענע שטיקל איז ער נאר מסביר די לעצטע צוויי זאכן, וואס טוט זיך מיט קמצא בר קמצא, דארט שטייט נישט, דארט איז ער נישט מסביר ווי די אשרי מפחד תמיד דארט, באמת תוס' זאגט שפתחו על רוב טובתם ושלוותם לבייש את בר קמצא, איז משמע אז אויף דעם גייט אויך ארויף די אשרי מפחד תמיד, זיי זענען געווען כאילו רואיג מיט דעם זיי פארשעמט א מענטש, און זיי האבן נישט געטראכט אז עס קען עפעס געשען פון דעם, איז א קלייניקייט, אבער עס זעט אויס די מהרש"א אליינס גייט א אנדערע פשט אין די גמרא, ער האט פארשטאנען די אשרי מפחד תמיד גייט באמת נאר ארויף אויף ביתר און תור מלכא, מה שאין כן קמצא בר קמצא האט נישט קיין שום שייכות צו אשרי אדם מפחד תמיד, דארט איז די עונש געווען על שנאת חינם, די גמרא ברענגט עס נאר צו קענען פארשטיין די אנדערע צוויי מעשות, נאר וואס דען דארט איז טאקע די עונש ווי די גמרא אין יומא, און דווקא די צוויי אנדערע זאכן איז געזאגט געווארן אשרי אדם מפחד תמיד, און אזוי שטימט זייער גוט די ווערטער פון מהרש"א, לאמיך צוהערן, איך האב נאכנישט געענדיגט די מהרש"א, נאכדעם דו האסט א קשיא צו מיר זאגן, איך זאג עס איבער די מהרש"א, ווייל איך וויל עפעס ארויסנעמען פון די מהרש"א. און ר' אברהם ערלאנגער אין ברכת אברהם איז מעיר אויף די מהרש"א, א שטיקל הערה, א פשט'דיגע הערה, ער זאגט אז די גמרא שפעטער, זאגט די גמרא ר' אלעזר בן פדת, גדולה בושה, ווייל די בושה וואס איז געווען באקאנט, דאס האט חרוב געמאכט דעם בית המקדש און דער אייבערשטער האט מסייע געווען בידו. לויט די מהרש"א זאגט ער די עיקר ענין איז שנאת חינם, און מיט דעם זאגט דאך די מהרש"א אזוי גייט דאך עס גוט צוזאמען מיט די גמרא יומא. די גמרא איז מער משמע די הדגשה אין ענין פון בושה. נו אמת איך פארשטיי נישט זיין קשיא, ווייל בפשטות ווען מ'קוקט גוט אריין אין די גמרא, זעט אויס דאס איז רבי אלעזר בן פדת'ס מימרא, אבער רבי יוחנן ברענגט עס ארויס פון אשרי אדם מפחד תמיד, ווייל רבי יוחנן האט א אנדערע מעסעדזש פון דעם, ער האט א מעסעדזש פון אשרי אדם מפחד תמיד, נישט די נקודה פון גדולה בושה, אשרי אדם מפחד תמיד מיינט פונקט פארקערט, אפילו די זאך איז א מינדוויכטיגע זאך, אבער מען דארף זיין מפחד תמיד, קליינע זאכן קענען אמאל ברענגען גרויסע אסונות, דאס איז בעצם די מעסעדזש פון אשרי אדם מפחד תמיד, און רבי אלעזר בן פדת קומט מיט א אנדערע מעסעדזש אינגאנצן, ער קומט א מעסעדזש פון בושה, ממילא זעה איך נישט אזוי שטארק די קשיא אויף די מהרש"א. אבער על כל פנים, איך דארף דא אביסל מוסיף זיין אויף די ווערטער פון מהרש"א, אז מען דארף נאך אלץ מבסס זיין אביסל די מהרש"א. דא וויל איך אריין גיין אין די ווערטער פון מהר"ל דא. ווייל די גמרא יומא זאגט דאך למעשה אז ס'איז געווען על שנאת חינם. פיין. יעצט איז משמע אז מען רעדט דא א זאך וואס איז געווען, א זאך וואס איז געווען גאנץ כלל ישראל, גאנץ כלל ישראל איז געווען נגוע בשנאת חינם. און דא זאגט די גמרא עפעס א קמצא בר קמצא, אפילו מען וועט זאגן די פראבלעם פון קמצא בר קמצא ווי די מהרש"א לערנט איז שנאת חינם. אבער ס'איז איין מעשה, ווי זעט מען דא אז גאנץ כלל ישראל איז געווען נגוע אין שנאת חינם? און ממילא איז כדאי דא צוצולייגן די ווערטער פון די מהר"ל דא אין די סוגיא, בהקדם, אז אסאך פון די אחרונים פרעגן די famous קשיא אויף די מעשה פון קמצא בר קמצא, פרעגן זיי פארוואס זאגט די גמרא א קמצא בר קמצא חרבה ירושלים, בשלמא בר קמצא פארשטייט מען פארוואס וועגן אים, ווייל ער האט דאך גורם געווען די גאנצע חורבן דורך דעם וואס ער האט ווער עס איז געווארן באליידיגט, אים האט מען ארויסגעטראגן און איז געגאנגען מלשין זיין פאר דעם מלך, אבער קמצא, וואס איז קמצא שולדיג דא? וואס איז קמצא שולדיג? יא וואס איז קמצא דא שולדיג, יא? סך הכל איז געווען א חבר פון יענעם און ער האט אים געוואלט רופן, און ער האט גערופן בר קמצא, וואס איז ער שולדיג געווען? איז די קשיא וואס זאגן קודם כל, פארשטייט זיך די קשיא בעצם מעיקרא ליתא, ווי די חידא און די בן יהוידע און די בן איש חי ביידע זאגן אז ס'איז נאר א תיאור וויאזוי איז געשען די סיפור, ס'איז געשען וועגן די, ס'איז געווארן אויסגעמישט, מ'האט זיך אויסגעמישט פון ביידע נעמען, אבער עס מיינט נישט בכלל צו זאגן אז קמצא איז געווען שולדיג. די סיפור ווערט מוגדר די סיפור פון קמצא בר קמצא, ווייל דורך די צוויי ענדליכע נעמען איז געשען די בלבול, איז געשען די, מ'האט זיך אזוי אויסגעמישט, אבער נישט עס קומט נישט בכלל זאגן אז קמצא איז געווען שולדיג, די סיפור ווערט מוגדר, אויף די מעשה ווערט אנגערופן קמצא בר קמצא, אבער אוודאי די שולדיגער איז נאר קמצא אליין, בר קמצא אליינס און אפשר אויך די בעל הסעודה, אבער קמצא איז אוודאי נישט שולדיג. אבער למעשה די אחרונים פרעגן יא די קשיא, און וואס איז רעלעווענט פאר אונז איז די תירוצים וואס זיי ענטפערן. די תירוצים איז דברים נפלאים וואס זיי זאגן דא פשט דא, און מען זעט אין דעם אסאך, איך וויל מאריך זיין אביסל אין די תירוצים, ווייל מען זעט אין דעם, מען זאגט אסאך הבנות אין דרכי המוסר און זייער זאכן, מען קען זיך אסאך אפלערנען. איז די מהר"ל האט א אנדערע תירוץ. און די מהר"ל זאגט, יש לך לדעת, דו דארפסט וויסן, כי בהיות אותו דור שנאת חינם ומחלוקת, אז דו זאלסט וויסן אז היה אותו דור שנאת חינם מחלוקת, בעצם דעם מיינט ער בעצם צאמצושטעלן מיט די מהרש"א די גמרא יומא, אז יענע דור איז געווען א דור פון שנאת חינם מחלוקת, דאס איז די ערשטע זאך, און ווען ס'איז א דור פון שנאת חינם מחלוקת, זאגט די מהר"ל א מורא'דיגע זאך, במקום וואס איז דא שנאת חינם זאגט ער, איז דא אזא מין דרך, און דאס קען מען גוט דעם דרך, איז דא אזא מין דרך וואס א מענטש ווען ער האט א שונא, נעמט ער יעצט א אויב, א פריינט, כדי ער זאל האבן איינעם זאל קענען מיט דעם שלאגן מיט די שונא, דהיינו, איינער איז א בעל מחלוקת, און בעצם האט ער נישט קיין עפעס א מורא'דיגע נאנטע חבר, אבער יעצט וועט ער בדווקא נעמען א אנדערער, זאל זיין זיין פריינט, כדי ער זאל קענען צוזאמען מיט אים זיך שלאגן מיטן שונא. קומט אויס זאגט די מהר"ל אז די אהבה, די ליבשאפט, וואס בעצם אהבה איז א מורא'דיגע זאך, איז די אהבה אליינס איז חילוק ופירוד. חילוק ופירוד, די אהבה אליינס איז חילוק ופירוד. זאגט דער מהר"ל, און דאס איז א מורא'דיגע חמור'דיגע זאך, אהבה וואס די גאנצע חיבור איז וועגן מחלוקת, איז דאס א געפערליכע געפערליכע זאך. און ממילא זאגט ער, פון דעם פארשטייט מען פארוואס די גמרא האט תולה געווען די חורבן הבית מיט קמצא בר קמצא. אוודאי, זאגט ער, בר קמצא איז געווען די עיקר שולדיג, ער איז דאך געווען דער בעל המחלוקת, ער איז געווען דער וואס האט למעשה מלשין געווען בסוף. אבער קמצא וואס איז געווען די אוהב פון די בעל סעודה, איז נישט געווען סתם אן אהבה טובה איז א דבר ראוי, ס'איז געווען אהבה וועגן א מחלוקת, וואס דאס אליינס די אהבה איז אהבה שיש בו חילוק ופירוד, זאגט דער מהר"ל, ממילא זאגט דער מהר"ל אז די סיפור ווערט נישט נתבטל plain א מעשה פון קמצא בר קמצא, נאר וואס דען, די סיפור ווערט נתבטל די גאנצע ענין פון די דור, ס'איז א געוויסע מין מהלך געווען צו נעמען האבן פריינט, יא, נעמען מענטשן, וואס שטעלט זיך צוזאם, יא, ווערט איר זיין, וואס נעמסטו ארויס אויס די אהבה, די אהבה איז בשביל די מחלוקת, און ממילא ווען די גמרא איז מתאר קמצא בר קמצא אליבא דמהר"ל, וויל עס ארויסברענגען טאקע אין קמצא ליגט אויך א שולד אויף די חורבן הבית, מען פארשטייט וויבאלד ס'איז א דור וואס איז נגיע בשנאת חינם, איז די אהבה געווען אהבה פון מחלוקת. ממילא דאס דעמאנסטרירט אז ס'איז פשט אין די גאנצע דור די ענין פון מחלוקת און שנאת חינם. און דאס איז לכאורה א שטיקל הוספה צו די ווערטער פון די מהרש"א. ס'איז נישט א פרטיות'דיגע סיפור אויף קמצא בר קמצא. ס'איז א סיפור וואס ברענגט ארויס, דעמאנסטרירט די שנאת חינם וואס איז געווען אין די דור. און ממילא איז וועגן דעם. די סיפור פון קמצא בר קמצא איז זיך זייער גוט משתלב מיט די גמרא יומא אויף די שנאת חינם איז חרוב ירושלים. אבער באמת, לולא דברי האחרונים, וואלט איך געמיינט אז, איך מיין אזוי, אז די פשט הפשוט וואס, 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 קען זיין ס'ליגט אויך בדבריהם, פשט הפשוט פון דעם וואס רבי יוחנן זאגט די פסוק אשרי אדם מפחד תמיד און מקשה לבו ליפול ברעה, וואס איז די געדאנק ער וויל בעיקר ארויסברענגען? וויל בעיקר ארויסברענגען צו ווייזן אז אסאך מאל דארף מען זען, דארף מען וויסן ווי א קליינע פיצי זאך, א אומוויכטיגעדיגע זאך, ממש א זאך וואס האט נישט קיין שום משמעות, איז דאס צום סוף דורך א chain פון events און זאכן, קען עס באקומען ממש ווערן א מפלצת, קען עס ווערן ממש ווערן א זאך וואס קען ממש ברענגען חורבן. און א מענטש אסאך מאל זאגט, קוק, ס'איז גארנישט, קוק וואס איז געשען, די קלייניקייטן איז געווארן אזא זאך, נישט קיין זאך וואס איך קען זיך אפילו protect ן פון דעם, מענטש זאגט, עס איז געשען, א מקרה, עס איז געשען. דעם זאגט רבי יוחנן ניין, ס'איז נישט געווען דא עפעס א חסרון פון מזל האט גורם געווען די זאך, נאר וואס דען, די קליינע זאכן דעמאנסטרירן א מהלך, ס'דעמאנסטרירט אין מקשה ליבו ליפול ברעה, עס דעמאנסטרירט א געוויסע סארט מין שלווה, א געוויסע סארט שאננות ווי מ'רופט עס אן, א געוויסע סארט מין דפוס פון א געוויסע society וואס איז פגום און לקוי און מושחת, און דאס ברענגט אז קליינע זאכן וואס זעט אויס איז חסר חשיבות איז גורם צום סוף גרויסע חורבנות, פון די קליינע זאכן וואס מען נישט גענוג נזהר איז געשען דער חורבן נורא, פון די קליינע טעות ווערט נתגלגל דברים נוספים, און דאס איז בעצם מיין איך מרומז די קעפל פון די גאנצע סיפור, קמצא ובר קמצא, פון א קליינע בר פון צוויי ווערטער איז דא אוודאי אן די שנאת חינם די גמרא זאגט אין יומא וואלט נישט ארויסגעקומען די גאנצע זאך, אבער ווייל אבער וואלט נישט געשען די גאנצע סיפור, ווייל אפילו מיט די גאנצע זהירות, מיט די אי זהירות, וואלט עס נישט מתעקש געווען אז זאל איבערלאזן די סעודה מיט די גאנצע סיפור, אבער למעשה די message פון רבי יוחנן איז נישט דאס, דאס איז די message אין גמרא אין יומא, די message דא פון רבי יוחנן איז א message אז מאך נישט אוועק, ווען עס געשען אסאך קליינע זאכן, עס געשעט א אומגליק, איז זאג נישט אז די פשט איז יא, עס איז פונקט געשען, ווייסט, ס'מאכט זיך, געשען דאס, געשען דאס, איז דאס געשען, ניין. ס'ווייזט אויף א געוויסע pattern וויאזוי דו פירסט דיך, וואס דאס pattern טאקע זעט אויס די קליינע זאכן, אבער נאכדעם וועט קענען ארויסקומען פון דעם א מורא'דיגע מורא'דיגע אומגליק אזוי ווי ס'איז ארויסגעקומען. כ'וויל נאר דא מציין זיין לגבי די קשיא וואס האבן געפרעגט, אז פארוואס דערמאנט די גמרא קמצא ובר קמצא, לכאורה קמצא האט דאך גארנישט געטון, כ'וויל דא זאגן צוויי מהלכים וואס שטייט אין די אחרונים, וואס די מהלכים זענען בעצם, און זאגט אינטערעסאנט, וואס איז מיט דעם זאגט חסידות זאגן, וואס איז אינטערעסאנט, עס איז ממש הפך איינער פונעם צווייטן, מן הקצה לקצה. דער חידושי הרי"ם זאגט דא א מהלך מפולפל, א מהלך אזא פלפול'דיגע מהלך, ער זאגט אזוי, טא וואס איז דא געשען? זאגט ער, דער בעל הסעודה האט מזמין געווען קמצא, און בטעות האט דער שליח מזמין געווען בר קמצא, יא? יעצט בר קמצא האט דאך אוודאי פארשטאנען זאגט דער חידושי הרי"ם, אז יתכן איז דא א טעות, יענער האט זיך אויסגעמישט פון די נעמען, ער קען דאך דער בעל הסעודה, ער ווייסט גאנץ גוט אז דער בעל הסעודה האט א פריינד וואס הייסט קמצא, און ער ווייסט גאנץ גוט אז ער איז זיין שונא. האט ער פארשטאנען גאנץ גוט אז דא דא א ריכטיגע צד פון א טעות, אז דער שליח האט פשוט געמאכט א mistake און האט זיך אויסגעמישט, און האט אים גערופן במקום פון קמצא. so וואס האט בר קמצא געטראכט? זאגט ער, בר קמצא געטראכט, ער וועט קומען צום סעודה און ער וועט זען אזוי, אויב קמצא געפינט זיך נישט דארט, וועט ער כאפן אז באמת איז געווען א טעות, ער האט מיר גערופן במקום וואס ער האט גערופן קמצא, און ממילא וועט ער בכלל נישט אריינגיין צו די סעודה, אבער אויב קמצא געפינט זיך יא דארט, דאס מיינט אין אנדערע ווערטער אז ער האט געשיקט צוויי עקסטערע הזמנות, איינס פאר קמצא, איינס פאר בר קמצא, ממילא איז נישטא קיין טעות, איז כנראה אז ער וויל דא מאכן א פיוס, ער וויל זיך איבערבעטן מיט אים, ממילא וועט ער יא אריינגיין צו די סעודה. וואס איז טאקע געווען? בר קמצא איז אנגעקומען צו די סעודה און ער האט געזען קמצא איז טאקע דארט, ממילא איז ער אריינגעגאנגען עסן די סעודה. ווייל ער איז געווען ברור ביי זיך אז ס'איז נישט קיין טעות, ס'איז געווען טאקע צוויי עקסטערע הזמנות, אבער באמת זאגט דער חידושי הרי"ם איז געווען א טעות. פארוואס טאקע איז קמצא געקומען צו די סעודה? לכאורה די שליח האט דאך נאר איינגעלאדנט בר קמצא, נישט קמצא. די תשובה איז אז קמצא איז געקומען אן אים איינגעלאדנט, אן אים איינגעלאדנט. זאגט די חידושי הרי"ם אז יתכן מיט דעם ווערט דערמאנט קמצא בר קמצא, ווייל ס'איז דא א תביעה אויף קמצא אויכעט. וואס טאקע איז געווען זיין אוהב, זיין פריינד. אבער ס'איז נאך אלץ נישט ראוי זאגט די חידושי הרי"ם אריינצוקומען צו א סעודת מרעים אן דעם וואס מ'לאדנט דיך איין. און ממילא זאגט ער וויבאלד דו ביסט אריינגעקומען האסטו דאך גורם געווען די גאנצע בלבול פון בר קמצא וואס איז געווארן צומישט, וואס על פי חשבון האט ער דאך פארשטאנען אז אוודאי אויב קמצא איז דא מיינט ס'איז דא עקסטערע צוויי הזמנות, און עס האט גורם געווען די גאנצע בר קמצא, ממילא איז אויך דא א תלונה אויף קמצא, פארוואס ביסטו אריין אין די סעודה אן מ'האט דיך איינגעלאדנט, און דאס האט גורם געווען די גאנצע ענין, אזוי זאגט די חידושי הרי"ם, אזוי זאגט די חידושי הרי"ם. אינטערעסאנט אז אין עבודת הגרשוני זאגט ער פונקט פארקערט, ער זאגט אזוי, קמצא איז דאך געווען א פריינד, און ער האט געווארט פאר א הזמנה, די שליח האט בטעות מזמין געווען בר קמצא, איז די תביעה געווען אויף קמצא, פארוואס האסטו געווארט אויף אן הזמנה? ער איז דאך דיין פריינד, יא? ווען א פריינד מאכט א סעודת מרעים דארף ער נישט שיקן קיין הזמנות, גוטע פריינד דארף מען נישט ווארטן פאר א הזמנה, זיך צו פרייען מיט די שמחה פון א חבר וואס מאכט א שמחה דארף מען קומען אן קיין הזמנה. ממילא געווען א טרוניא אויף קמצא זאגט ער אז ער האט געווארט אויף די הזמנה, דאס האט גורם געווען, ער האט געווארט אויף א הזמנה האט מען געדארפט איינלאדענען, ווען מען האט געדארפט איינלאדענען געשען דער טעות, מען האט נשתלשל געווארן די גאנצע ענין. סאו איך ווייס נישט פארוואס, דאס אזוי, לפי עניות דעתי פארשטיי איך מער די עבודת הגרשוני, ווייל איך ווייס פון מיין זיידע פלעגט מען זאגן אז פאר ברידערס און שוועסטער שיקט מען נישט קיין אינוויטעישן, נישט קיין אינוויטעישן ברידערס און שוועסטער, זאגט ער פאר מענטשן וואס איז דא א צד אז עס וועט נישט קומען אן אינוויטעישן שיקט מען א אינוויטעישן. עס איז עפעס א אינטערעסאנטע מינע וועג, איך ווייס נישט פארוואס די חידושי הרי"ם פארשטייט עס פארקערט, די אמת איז אין די אמאליגע ראמען סאסייעטי, ווען מען וואלט רעדן דאס מאכט עס סענס וואס ער זאגט, אבער די חידושי הרי"ם רעדט דאך נישט פון ראמען סאסייעטי, ער רעדט דאך מוסר פאר אונז, אקעי? זאגט ער אז אפילו ביי סעודת מרעים, ס'איז נישט ראוי, ס'איז א געוויסע וועג, בעיסיקלי וואס ער זאגט איז, פארשטייט זיך, הא לן והא להו, מ'ווענדט זיך ווי ווענדט זיך ווי איין. חזון איש זאגט אסאך מאל, די חידושי הרי"ם זאגט אסאך מאל דארף מען האבן קאמאן סענס. קאמאן סענס, אז מ'האט דיך נישט גערופן, מיינט אז דארפסט נישט יעצט זיין דא. בפרט לויט וואס מ'האט געלערנט פונעם מהר"ל, אז דאס איז נישט קיין עכטע אוהב, דאס איז א אוהב וואס האט זיך, וואס האט זיך גענומען אלס א אוהב צו האבן דא א שותף צו קענען זיך שלאגן מיט קמצא, יא? און ממילא טאקע אזוי, אזוי ווי ווייסט זיך אזוי ווי חסידות און אסאך מאל נעמט מען זיך צוזאם צוויי חברה צו באגראבן איינעם, ס'איז נישט באמת קיין אהבה. איז ווען איך מאך מיין פרייוועט איווענט, ווי קומסטו דא אריין? איך בין א אוהב זייער גוט, איך בין א אוהב ווען איך דארף זיך שלאגן מיט בר קמצא, ווי קומסטו דא אריין? סאו קען זיין די חסידים האבן פארשטאנען די אזא מין מהלך אויכעט, אז אמאל רופן די סעודת מרעים, אז נישט גערופן מיינט אז דו באלאנגסט נישט דא. איך בין דיין פריינט, יא, איך בין א פריינט, זיך שלאגן מיט יענער רבי, אבער נישט ווען איך מאך מיין אייגענע סעודת מרעים. כ'ווייס נישט, ס'איז זייער אינטערעסאנט צו פארשטיין די חידושי הרי"ם, אדרבה איינער האט עפעס א אנדערע הבנה, איך ווייס נישט. ביסט גערעכט, אין פוילן איז געווען זייער נזהר דאס אז מ'האט נישט געקענט אריינגיין עסן מ'האט דיך נישט איינגעלאדנט, אבער דאס מיינט נישט א מידה טובה, איך וואלט לכאורה געמיינט א מידה רעה, סאו איך פארשטיי נישט פונקטליך וואס איז די נקודה, וואס איז די קמצא, נו קמצנות, אוודאי אזוי, וואס איז דער לשון דא, באט איך זאג, עס איז אביסל אינטערעסאנטע מין מהלך, אזוי ווי די חידושי הרי"ם זאגט, איך פארשטיי נישט פונקטליך, איך זאג אפשר בדברי המהר"ל האט א שטיקל הבנה, מ'זאגט אביסל וואס מען רעדט דא, אבער די חידושי הרי"ם זאגט נישט דאס, ער ברענגט דאך ארויס א מעסעדזש אז מכאן, דרך אגב, די לשון מיט חידושי הרי"ם אויף די אינוויטעישאנס, שטייט אייביג אקלעי לרעי אהובי ורעי, ווייס איך מיין, איך רוף מיינע רעים, יא, מען דארף רופן די רעים, דארף מען רופן, אינטערעסאנטע זאך. שוין, צוריק גיין צו די ווערטער פון תוס', תוס' פרעגט א קשיא, אז די גמרא אין פרק הרואה מסכת ברכות, דארט דערציילט די גמרא, עס איז געווען איינער וואס איז געווען מפחד, געציטערט אייביג, האט מען אים געזאגט חטאה את, דו ביסט א חוטא, פארוואס? ווייל שטייט פחדו בציון חטאים, פרעגט די גמרא, שטייט דאך אשרי אדם מפחד תמיד, ענטפערט די גמרא, עס גייט ארויף אויף דברי תורה, אז וואס? אז ער זארגט זיך אז ער זאל נישט פארגעסן זיין לערנען, און ער חזר'ט די גאנצע צייט איבער די לערנען. איז לכאורה זאגט, פרעגט מען די קשיא, אז דארט זעצט זיך אריין די גמרא, אז ס'גייט ארויף אויף דברי תורה, דא זאגט די גמרא ניין, אז ס'גייט ארויף אויף אנדערע זאכן, ס'גייט ארויף אז זיי האבן נישט געדארפט זיין בשלווה ובבטחון גמור, ווי מ'זעט דא אין די גמרא, ענטפערט תוס' אין הכי נמי ביידע זאכן זענען גערעכט. פשט אזוי, ס'איז אסור פאר א מענטש סתם צו האבן א פחד של חינם, אבער צו מורא האבן נישט צו פארגעסן דברי תורה איז א דבר חיובי. די זעלבע זאך, אז צו מורא האבן צו לדאוג מן הפורעניות, יא, צו לדאוג מן הפורעניות, איז נישט דומה צו א מענטש וואס איז מתפחד בחינם. אזוי זעט אויס אין תוס'. אין אנדערע ווערטער, אין תוס' זעט אויס, אזוי האבן מיר געשמועסט, פחד חינם איז פסול, אבער פחד נישט צו פארגעסן דברי תורה, אדער ער איז מפחד אז זאל נישט געשען קיין פורעניות, ווייל ער ווייסט אז ער האט געטון חטאים, דאס איז א פחד ראוי און ס'איז נישט קיין פחד חינם. די אברהם ערליך געפרעגט דא אז לכאורה איז פארוואס די גמרא אין ברכות ענטפערט די גמרא היא בדברי תורה, קען זיך ענטפערן מ'רעדט דא מפחד מן הפורעניות אזוי ווי דא, ענטפערט ער א פשט'דיגע תירוץ אז די לשון אשרי אדם מפחד תמיד איז משמע שטענדיג, און לכאורה זאגט ער אז די ענין פון דברי תורה איז טאקע שטענדיג, א גאנץ לעבן דארף מען מורא האבן נישט פארגעסן פון לערנען. אבער די, מען פארשטייט די לשון תמיד, אבער מה שאין כן לפחד מן הפורעניות, אפילו מען זאגן אז ווען ס'איז נישט בחינם און ס'איז דא, ער ווייסט ער האט חטאים, איז טאקע יא ריכטיג צו זיין מפחד, אבער ס'איז נישט קיין שטענדיגע זאך, ס'ווענדט זיך אין געוויסע מצבים, ווען ער ווייסט ער האט די חטאים. די לשון תמיד זאגט ער מער א פשט'דיגע תירוץ, דאס איז די ברכת אברהם צו פארענטפערן די שאלה. אבער די אמת איז, אז צו פארשטיין אביסל מער די עומק פון תוספות און די correlation, די connection צווישן די צוויי פחדים, איז באמת, און מען קוקט אריין אין מהר"ל, זעט מען מהר"ל סאך א טיפערע נקודה, וואס ער מסביר פשט. ער זאגט אזוי, די סיבה וואס א מענטש האט מורא פון ח, די סיבה וואס א מענטש וואס איז מפחד, יא, איז די פשט איז, אז זאגט די גמרא חטאה, מיינט נישט סתם מען טוט אן עבירה מיט דעם וואס איז מפחד, דאס איז נישט די געדאנק. נאר מהר"ל זאגט דברים נפלאים, ער זאגט די עצם זאך אז ער איז מפחד, א מענטש וואס ציטערט, דאס ווייזט אז ער איז א מענטש וואס איז חוסר שלימות. א מענטש וואס ציטערט ווייזט ער איז א מענטש, פעלט אים די שלימות, ער איז נישט גענוג שלם, יעדער זאל אליינס פארשטיין וואס ער זאגט, ער איז נישט גענוג שלם, ס'ווייזט אז ער האט אין זיך חטא, חטא מיינט חסרון שלימות, די פחד אליינס ווייזט אז דער בן אדם, דער מענטש איז א חוטא. מיינט זאגט די גמרא, ווען מ'זעט איינער איז מפחד, האט מען אים געזאגט ביסט א חטאת, די גמרא שטייט דאך אשרי מפחד תמיד, אין די גמרא הוא בדברי תורה, זאגט די גמרא וואס שטייט דא? די תשובה אזוי זאגט ער, תורה זאגט ער, איז באמת, תורה זאגט דאך איז דאך נצחי, נצחי, ס'איז קנין, ס'איז תורה דאך איז דאך עמוקה מארץ מידה, און תורה בעצם איז א נצחי'דיגע תורה, חכמה בעצם, חכמה איז דאך בעצם נישט קיין גופניות'דיגע זאך, יא, ס'איז דאך א abstract זאך חכמה, יא, איז ממילא זאגט די מהר"ל, באמת, תורה איז קען מען נישט קונה זיין בשלימות א בעל גוף, א בעל גוף זאל קענען בעצם האבן א קנין גמור ונצחי, איז אוודאי נישט מעגליך, ווייל א מענטש איז בעצם די גוף איז opposite פון שלימות, חכמה איז שלימות, די גוף איז opposite פון שלימות, ממילא ווען דו ווילסט יא האבן א קנין גמור ונצחי, אוודאי איז בעצם לא יתכן אזא מין זאך, א מענטש איז נישט שלם, ווייל אוודאי דארף א מענטש זיין א גאנצע צייט בפחד אז ער זאל נישט פארגעסן דברי חכמה, ער האלט איין חזר'ן. נישט וועגן, דאס ווייזט נישט אויף א חטא אדער בלתי שלם, ניין פארקערט ווייל ער פארשטייט טאקע דאס אז א מענטש איז קען קיינמאל נישט זיין שלם, ווייל ער האט דאך למעשה א גוף, און וועגן דעם האט ער א גאנצע צייט א פחד ער זאל נישט פארגעסן די תורה, נישט פארגעסן די חכמה. ווי די מהר"ל קומט אויס, אז קומט אויס זאגט די מהר"ל די זעלבע סיבה וואס שטייט דא אשרי מפחד תמיד, גייט ארויף אויף די דריי פעלער וואס האבן געדארפט דואג זיין מן הפורעניות, וואס די קשר צו שוכח זיין דברי תורה, זאגט די פשט איז, וויבאלד זיי האבן געזען, די חכמי הדור האבן געזען אז די דור איז נישט שלם, האט אסאך עוונות, וואלטן צדיקים געדארפט יא מפחד זיין ווי די חטא פון די דור, ממילא די פשט איז אזוי ווי מ'זאגט אשרי מפחד תמיד גייט ארויף דברי תורה, ווייל ס'איז יא ראוי אז א בעל גוף וואס לערנט דברים נצחיים ועמוקים זאל דאס ודאי מעורר זיין א פחד אז ער זאל עס פארגעסן, די זעלבע סיבה וואלט די גדולי הדור אויך זיין דארפן זיין מפחד א דור וואס איז כולו מלא חטאים, אז פשט איז אז ס'איז נישט שלם אז וואס אז ס'גייט זיין פורעניות. למעשה, אינטערעסאנט אז מ'קוקט אריין די מהרש"א דא אויפן פלאץ, זעט מיר אויס אין די מהרש"א זעט אויס אז די מהרש"א איז מיישב די קשיא פון תוס' אין א צווייטע מהלך. די מהרש"א זעט אויס אז ער איז מסביר, אזוי איז טאקע פשוט משמע אין די גמרא, אז די פסוק וואס שטייט אז מ'דארף מורא האבן פון פורעניות, זאגט די מהרש"א אז די עיקר וואס דארף מורא האבן פון פורעניות לערנט זיך אפ פון די סיפא פון די פסוק, פון מקשה ליבו יפול ברעה. מהרש"א זאגט וואס מיינט מקשה ליבו, זאגט מהרש"א אזוי ווי פרעה האט באקומען אסאך פעטש מכות, נאך אלץ איז געווען מקשה את ליבו האט נישט ארויסגעשיקט די אידן פון מצרים, אזוי אויך איז דא א תביעה, האסט געזען די חורבן ירושלים, האסט נאך אלץ נישט געווארן נזהר, איז די עיקר תביעה זאגט מהרש"א לערנט זיך פון די סיפא, ממילא לויט דעם איז פשוט צו פארענטפערן די קשיא פון תוס', אשרי אדם מפחד תמיד גייט ארויף טאקע אויף דברי תורה די רישא, אבער די לימוד פון די גמרא דא איז אין די סיפא פון די פסוק, ומקשה ליבו, די מהרש"א זאגט נישט בפירוש ער וויל פארענטפערן תוס' אבער אזוי זעט עס אויס לכאורה אין די מהרש"א. איז די מעשה פארציילט די גמרא די מעשה פון בר קמצא אז ער האט מלשין געווען און געברענגט און ער געברענגט בכוונה דא ביי די וואנט איז דא די charger ברענגסט ביז אריין דא זעט וואס גייט דא געשען איז די מעשה איז די גמרא פארציילט אז בר קמצא האט מלשין געווען און ער געברענגט בכוונה א קרבן וואס ער האט געמאכט א מום וואס איז געווערט פאררעכנט ווי א מום ביי אונז אבער ביי די גוים ווערט נישט גערעכנט ווי א מום. ביי דעם האט ער געוואלט אז דער גוי זאל זען אז מען איז נישט מקריב די קרבן בית המקדש, מען איז נישט מקריב די קרבן בית המקדש, און אזוי האט ער זיך זיין אויפגערעגט אויף כלל ישראל, און אזוי איז די גאנצע מעשה דא געווען. איז על דעם דא די גמרא אז די חכמים האבן געטראכט, סברי רבנן, רבנן סברי להקריבה וועגן שלום מלכות, האבן זכריה בן אבקורס געזאגט, יאמרו בעלי מומין קרובים לגבי מזבח, די גמרא סברי למיקטליה, אונז האבן געשמועסט לכאורה מיינט עס דין רודף, זכריה בן אבקורס האט געזאגט, יאמרו מטיל מום בקדשים יהרג. זעהן דא די גמרא, זעהן דא די גמרא, אז רבי יוחנן זאגט אין בנתיניתא של זכריה בן אבקורס, החריבו את ביתנו ושרפו את היכלנו והגליתום מארצנו, דהיינו, די ענווה פון זכריה בן אבקורס האט נישט געוואלט פותר זיין די פראבלעם, נישט געוואלט מקיל זיין, נישט געוואלט לאזן הרג'ענען די שליח, האט גורם געווען די חורבן הבית. דא דא עטליכע נקודות מען דארף פארשטיין די פשט אין די גמרא. קודם כל, די גמרא יומא זאגט דאך אז ס'איז גזר געווארן די חורבן וועגן שנאת חינם. וואס זאגט דא די גמרא אז די גאנצע חורבן הבית איז געשען וועגן די ענווה פון זכריה בן ארקילוס? און נאכדעם, די מהרש"א און מהר"ם שיף זענען מעיר, און באמת די מהרש"א און מהר"ם שיף זענען מעיר די הערה. איז וויל איך קודם זאגן די מהלך פון מהרש"א און נאכדעם די מהלך פון מהר"ם שיק. די מהרש"א איז מחדש א מורא'דיגע חידוש. די מהרש"א זאגט אז ס'איז נגזר עליהם גלות וועגן שנאת חינם. דאס מיינט די, דאס איז אמת, דאס שטייט שוין אין די גמרא יומא, די שנאת חינם האט גורם געווען די גלות, נישט די זכריה בן אבקינס. אזוי ווי די גמרא זאגט אין יומא. און דען זאגט די מהרש"א אז יתכן אבער די בית וואלט נישט געווארן נחרב. זאגט די מהרש"א א מורא'דיגע חידוש, ווייל אויב דער מלך וואלט געזען אז מען מקריב זיין קרבן, האט ער מוותר געווען אויף די בית המקדש, ער וואלט געלאזט די בית המקדש קיים. באלד האט ער אבער געזען מען נישט מקריב זיין קרבן, האט ער געזאגט אז עס איז שוין נישטא קיין שום צורך פאר די בית, ממילא האט ער מכניע געווען בית המקדש. און ממילא לויט די מהרש"א קומט אויס די עיקר וואס רבי יוחנן זאגט ונתנתי גייט נישט ארויף אויף די יציאה מן די יציאה לגלות. דאס טאקע די גלות טאקע דאס טאקע דאס די גלות טאקע אויף דעם האט מען טאקע די גמרא אין יומא די שנאת חינם אבער ונתנתי האט גורם געווען די חורבן הבית. און מ'דארף וויסן אז ווי איך האב פריער געזאגט אז ס'האט שטארקע base אין היסטאריע דאס, ווייל אונז ווייסט מען היינט ווייסט מען קלאר וואס ס'איז דא, עס איז מרומז אביסל, מרומז אויך אביסל אין יוסיפון די נקודה, אבער מער פון אבער מער אין נוצרישע מקורות כאילו, איז פון א פריערדיגע אלטע מקורות, זעט מען קלאר אז ס'איז געווען א גרויסע debate ביי די רוימים דעמאלטס צו מען זאל בכלל חרוב מאכן די בית המקדש. ס'איז געווען אזעלכע וואס האבן געטענה'ט מען זאל נישט חרוב מאכן בית המקדש, מען זאל עס לאזן ווייטער, און פארקערט ס'איז א פאר פאר די רוימישע קייזער אז זיי האבן די אידישע הויז פון דעם אידישן גאט און ווייטער מקריב זיין קרבנות. א גרויסע debate געווען. און דאס איז בעצם וואס די מהרש"א זאגט, די מהרש"א איז צוגעטראפן צו דעם, מהרש"א זאגט, צו סוף וואס זיי האבן געטון איז, זיי האבן געזען אז די אידן האבן געדארפט האבן די משרתי פון די גאט כאילו, זאלן בלייבן דארט, זיי וואלטן געלאזט אפאר כהנים. און זיי האבן געזען אז זיי האבן נישט געוואלט ווייטער מקריב זיין קרבנות פאר אים, אבער זיי האבן נישט קיין שום נוצן אויף דעם, און ממילא איז קומט אויס אז ונתנתי פון א רגע נאר, ונתנתי פון זכריה בן אבקינס, דאס האט למעשה גורם געווען פאר די חורבן, ווייל ווען נישט אים, וואלט אפשר טאקע אידן געגאנגען גלות, אבער עס וואלט נאך אלץ געבליבן דעם בית, די בית המקדש וואלט נאך אלץ געבליבן. יעצט איין רגע נאר, איין רגע. יא, דאס איז דער מהלך פון מהרש"א. יעצט וועל איך צוקומען צום מהלך פון ר"מ שיף, וואס איך זעה אין דעם א פתח אריינצוגיין, ס'איז גאר א יסודות'דיגע שמועס. איין מינוט נאר, גיבטס מיר א סעקונדע. איין רגע. Okay, יעצט מאך עס אזוי. אביסל נענטער דא. דער עיקר אביסל מער. Okay. פיין. זייער גוט, זייער גוט. Okay. Okay. מען לייגט עס ארויף. יעצט איין סעקונדע נאך. ניין, ניין, דו קענסט נישט טון, דו מוזט לייגן העכער, okay? דו מוזט לייגן העכער. ס'גארנישט, ס'גארנישט. ס'גארנישט, נו. רואיג, רואיג, רואיג. ווארט עס נאר א סעקונדע. לייג אריין. העכער. וואס איז עס? אה, sorry. לייג עס העכער, לייג עס העכער, נו. אזוי, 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 אזוי. אזוי, ס'גוט, זייער גוט. Okay, בסדר. דער מהר"ם שיף זאגט דא אפאר עטליכע ווערטער צו פארענטפערן די שאלה, וואס איך וויל דא אביסל מער מסביר זיין, מער באריכות וואס ער זאגט. און אונז אריינלאזן א גאר יסודות'דיגע שמועס. דער מהר"ם שיף זאגט אזוי, ער זאגט, אז אוודאי מקודם נגזר ליחרב. אוודאי איז קודם נגזר ליחרב, דאס הייסט א שנאת חינם. מכל מקום זאגט ער, על ידי סיבתו חרב עתה. איז נראה בדברי מהר"ם שיף, אז ער מיינט ענליך וואס האבן גערעדט בתחילת דברינו, לגבי די קשיא וואס האבן געפרעגט, אז די גמרא זאגט אז קמצא בר קמצא איז חרב ירושלים, און לכאורה אין די גמרא יומא שטייט אז ס'איז וועגן שנאת חינם. איז האבן אונז געענטפערט אז וואס? אז אין הכי נמי האבן אונז געענטפערט אז די איז האבן אונז געענטפערט אז ווען זענען מיר דן פארוואס דער אייבערשטער האט גוזר געווען די גזירה, די רוחניות'דיגע ענין, איז אוודאי די פשט, ס'גוט, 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 ס'גייט, זייער גוט. יא, יא, לאז, לאז, לאז. איז אוודאי די פשט, ווען מ'רעדט די רוחניות'דיגע זין, איז אוודאי די פשט אז ס'איז געשען וועגן שנאת חינם. אבער בפועל די סיבה, די event, וויאזוי ס'איז, די current event איז למעשה, וויאזוי ס'איז למעשה געשען, דאס האט עס גורם געווען קמצא בר קמצא. און איך מיין אז דאס איז בעצם וואס מהר"ם שיף זאגט דא, אז ער זאגט א ענליכע זאך צו דעם. זאגט ער, אוודאי די סיבה וואס איז נגזר געווארן די חורבן הבית אין די גלות, איז נישט געווען וועגן א ענווה פון זכריה. אבער דען, אוודאי איז געווען א גזירה שוין מקודם ליחרב. אבער אפשר, דאן זאגט ער אז וואס, און מען קען צולייגן נאך מער, און די גזירה איז טאקע געווען ווי די יומא שנאת חינם, וואס מהרש"א פרעגט. אבער דען זאגט ער, על ידי סיבתו חרב עתה. עס קען זיין ער מיינט צו זאגן, חרב עתה אז ס'איז געווארן הקדם די חורבן. אבער ס'איז נישט משמע אזוי, נאר איך מיין ער מיינט צו זאגן, חרב עתה מיינט צו זאגן, וויאזוי בפועל איז געשען, וויאזוי למעשה איז נתגלגל געווארן דער ענין, דאס איז געשען דורכ'ן ונתנתו, און ממילא, וואס זאגט ער? וואס איך דא, וואס The Chase of United. וואס? To chase off United transfer points. איינער משה מ'דארף נפתלי, נפתלי, דו ביסט נאר ארויסגעגאנגען, נאר. ניין, דו ביסט, דו זאלסט זיך mute ן, דו. Okay, fine. Okay. איז איך מיין אז ער מיינט מער צו זאגן די נקודה, זיי האבן געשמועסט, אז וויאזוי איז למעשה געשען יעצט, וואס מיינט וויאזוי איז עס געשען יעצט, ווען ס'איז געשען יעצט, זאגט ער עס איז נתגלה געווארן דורך אים, מילא וואס איז די פראבלעם? ער מיינט צו זאגן די נקודה, וואס דעם וויל איך יעצט אריינגיין, פון מגלגלין זכות על ידי זכאי, מגלגלין חוב על ידי חייב. דאס מיינט אז דאס איז געשען וועגן דעם וומסניסא, דאס איז זיין פגם, באלד זאגן וואס די פגם פון וומסניסא איז, אבער דאס איז געשען, הגם עס האט anyways געדארפט געשען, מגלגלין חוב, עס דארף anyways געשען, על ידי חייב. יעצט, און אביסל מער אריינגיין אין די עומק וואס מ'האט געשמועסט. וואס אונז שמועסן איז, שוין די צווייטע מאל וואס מיר זעען דא אין די סוגיא, ס'דא די גזירה, אבער נאכדעם דא וויאזוי די ביצוע, ווי די גזירה איז געווארן אויסגעפירט. יעצט אונז האבן אוועקגעשטעלט די קשיא דא, א פרטיות'דיגע קשיא, אונז ווייסן מיר די סיבת הגזירה, אבער די גמרא זאגט יהי על שנאת חינם, און נאך אלץ איז דא דא קמצא בר קמצא, זכריה בן אבקולס, אבער האבן מסביר געווען ווייל דאס איז למעשה וויאזוי איז למעשה געווארן אויסגעפירט, און למעשה זאגט מען דאך אפיקורס אויף די צוויי מענטשן, הגם למעשה איז שוין געווען א גזירה. So בעצם איז דארף מען וויסן אז די קשיא פון די צוויי זאכן איז בעצם גאר א חשוב'ע שאלה, ווייל בעצם ס'איז בכלל א קשיא אין די נושא פון השגחה, כידוע אונז ווייסט מען אז אין די נושא פון השגחה איז דא אסאך שיטות אין די ענין פון השגחה. דער רמב"ם אין מורה נבוכים אין חלק ג' פרק י"ז רעכנט אויס דער רמב"ם פינף שיטות ביי השגחה. איז קודם וויל איך מסביר זיין וואס מיינט די פשוט'ע מושג, די ווארט השגחה, וואס מיינט עס? איז שמואל אבן תיבון, די גרויסע מתרגם פונעם רמב"ם, איז אין ספר פירוש המילות הזרות, ערך השגחה, זאגט פשוט די ווערטער, די השגחה איז השם משותף, יאמר על עיון בני אדם, כענין משגיח מן החלונות, די פסוק אין שיר השירים, קאפיטל ב' פסוק ט', ונאמר על צד השאלה, בהשגחת השם בבריאים להמציא להם צרכים ולהעמידם ולשומרם במידה שאפשר להם לעמוד, אמר, די פסוק אין תהילים קאפיטל ל"ג פסוק י"ד, ממחום שבטי השגיח על כל יושבי הארץ. און על כל פנים דאס מיינט די ווארט השגחה, אבער אונז האבן געזאגט אז ס'איז דא כמה וכמה שיטות אין השגחה וואס אונז וועלן יעצט נישט אריינגיין אין די אלע שיטות. אונז זאל מען יעצט מער זיך focus ן מיט די מערסטע קיצונישעריגע שיטה. השגחה מיינט עיון, עיון, ענין העיון, יא, נישט קוקן, ענין העיון, okay. על כל פנים, יעצט, למעשה אונז זאל מען יעצט focus ן אויף די מערסטע קיצונישע וועגן, נישט אזוי ווי איך זאג נישט קיצונישע כדי אוועקצומאכן די וועג, איך זאג נאר די מערסטע קיצוני מיין איך צווישן די וועגן, די מערסטע וואס איז גענויגט צו איין זייט אין עקסטרים, וואס די מהלך גייט אז דער אייבערשטער, וואס די מהלך טענה'ט אז דער אייבערשטער איז משגיח אויף יעדע מענטש באופן פרטי, השגחה פרטית, און אלע פאסירונגען געשען צו א מענטש, סיי באופן טבעי, natural זאכן, און סיי כתוצאה פון זייער choice און זייער בחירה וואס זיי מאכן, איז אלע מעשים פון א מענטש איז בעצם צוגעבינדן און כפוף צו די השגחה אלוקית, און אויב ס'געשעט צו דעם מענטש, איז די פשט איז אין אדם נוקף אצבעו אלא כשמכריזין עליו מלמעלה, איז פשט איז אויב ס'געשעט צו דעם מענטש איז עס שוין דורכגעגאנגען די מבחן פונעם צדק אלוקי. לויט דעם מהלך, די גורל פון א מענטש איז נישט תלוי אין זיינע מעשים און זיינע כוונה, איז נישט תלוי אין די מעשים און די כוונה פון אנדערע מענטשן. די השגחה איז נישט נאר שולט אויף וואס טבע'דיגע פאסירונגען וואס געשען אויף מענטשן, ווי מחלות אדער natural disasters, נאר אפילו אויף פאסירונגען וואס געשען וועגן די בחירה חופשית פון אנדערע מענטשן, איז דאס איז אויכעט, די, און אפילו אזעלכע זאכן איז קען נאר געשען צו זאכן צו א מענטש וואס די זאכן גייען אויך אונטער די umbrella פון השגחה. יעצט, די מהלך דארף מען וויסן איז נישט די מהלך פון די רמב"ם, די מהלך איז די פשטות פון די פסוקים פון תהילים און פון אפילו פסוקים אין די תורה אויך. ס'איז דא אסאך פסוקים אין מזמורי תהילים וואו די פסוק לייגט אראפ די בטחון פון די משורר, אמאל דוד אמאל אנדערע, מיט דעם אז נאר דער אייבערשטער קען אים ראטעווען, און דער אייבערשטער קען אים ראטעווען פון אנדערע מענטשן וואס זענען מבקשים את רעתו, איך האב נישט מורא פון קיין אנושות'דיגע פיינט, איך דארף נישט צוקומען צו די חסד פון אנדערע, ווייל זיי קענען anyways נישט טוישן מיין גורל און מיר פוגע זיין אין מיר אדער מיר ראטעווען בניגוד פון די רצון השם. למשל אין תהלים קאפיטל כ"ז פסוק א' ביז פסוק ג', השם אורי וישעי ממי אירא, מעוז חיי, ממי אפחד, אם תחנה למחנה, לא יירא לבי. אם תקום עלי מלחמה בזאת אני בוטח, קאפיטל נ"ו פסוק י"ב, באלקים בטחתי לא אירא מה יעשה אדם לי, קאפיטל קמ"ו פסוק ג' ביז פסוק ז', אל תבטחו בנדיבים ובבני אדם שאין להם תשועה וגומר, אשרי שקל יעקב בעזרו, השם מתיר אסירים, אין די פסוק אין קאפיטל קכ"ז פסוק ב', אם השם לא יבנה בית, שוא עמלו בוניו בו, וכו' אם השם לא יבנה עיר, שוא שקד שומר. אזוי אויך איז משמע די פסוקים אין בראשית אין קאפיטל נ' פסוק י"ט ביז פסוק כ', ווי יוסף זאגט פאר די ברידערס אל תיראו כי התחת אלקים אני, ואתם חשבתם עלי לרעה, אבער אלקים חשבה לטובה, למען עשה כהיום הזה להחיות עם רב, זאגט רש"י, שמא במקומי אני, בתמיה, אם הייתי רוצה להרע לכם כלום איני יכול, והלא אתם כולכם חשבתם עלי רעה, והקדוש ברוך הוא חשבה לטובה, והיאך אני לבדי יכול להרע לכם. אזוי איז די שיטה פון אזוי איז די שיטה פון רבינו ברכיה אבן פקודה, דער בעל ספר תורת חובות הלבבות אין שער הבטחון פרק ג', ער זאגט אין ביד אחר הנבראים להועיל לעצמו ולא להזיק לזולתו, כי אם ברשות השם יתעלה, ולא יועיל לו ולא יזיקו אף אחד מן הנבראים כי אם ברשות השם יתעלה. און אזוי שטייט אויך אין ספר הצדיק רבי יוסף זונדל מסאלאנט ורבותיו עמוד קי"ב, אמר הרב הגאון רבן של כל בני הגולה מורינו רבי חיים זצ"ל מוולאזשין, שמעתי מהחסיד ז"ל, כ'מיין די ווילנא גאון, וגם אני אמרתי כן, איך האב אויך אזוי געזאגט, אפילו מנערותי, כ'מיין פאר כ'בין געגאנגען צו די ווילנא גאון, ווען נאך געווען א תלמיד פון שאגת אריה, שזה טעות מה שמורגל בפי העולם, דאס איז א טעות וואס איז מורגל בפי העולם, געב מיר די, לאמיר עס אוועקלייגן ווייל עס ארבעט שוין נישט עניוועיס, זה טעות מה שמורגל בפי העולם. וגם ברמב"ם איתא כן. איין מינוט, א סעקונדע, א סעקונדע. לייג זיי אוועק זאל מיך קענען הערן. לייג זיי אוועק. לייג זיי אריין. מ'קען מיך הערן יעצט? מ'קען מיך הערן יואלי? יא? אקעי, זאגט ער, שזה טעות, זה טעות מה שמורגל בפי העולם וגם ברמב"ם איתא כן, שבעל בחירה יכול לעשות לאדם בלתי גזירת הבורא. ניין. רק שבכל דבר נגז, דא טוט ער איבער די רמב"ם שיטה, רק שבכל דבר נגזר לאדם באיזה אבן ינגף, אבער בעל בחירה לא נגזר איזה בעל בחירה יעשה לו לטוב ולמוטב, אבל אם לא נגזר מן השמים, אין, זאגט ער, אבער ער זאגט נישט אזוי, ס'איז נישט אמת, אבער אם לא נגזר מן השמים אין בעל בחירה יכול לעשות לו מאומה, דאס איז די שיטה פון, דאס איז די שיטה פון רבי חיים וואלאזשינער. איז למעשה דארף מען קלארשטעלן א וויכטיגע נקודה, די מהלך פון השגחה, דאס די די מ'זאגט די די גאר שטארקע מהלך פון השגחה, איז נישט שולל די קיום פון בחירה חופשית, וואס איז געגעבן געווארן פאר מענטשן די יכולת צו קענען choose ן און צו קענען העלפן אנדערע, אדער חס ושלום פארקערט צו פוגע זיין אנדערע. נאר וואס דען, מ'מוז שוין מסביר זיין, דאס איז די שוועריקייט דא, ס'איז מצמצם די אפשרות צו קענען אויספירן די choice וואס דו מאכסט ווען דו ביסט משפיע די גורל אויף אנדערע מענטשן, בניגוד פון די גזירת ההשגחה, דהיינו, ראובן קען מחליט זיין מיט זיין choice בחירה חופשית צו גיין, למשל גיין stab ן שמעון, צו גיין דוקר זיין שמעון למוות מיט א מעסער, אבער ער גייט נישט מצליח זיין אויספירן זיין פלאן אויב על פי די השגחה שמעון דארף נישט שטארבן יענע רגע בדיוק. מאידך גיסא, אויב ראובן וועט מצליח זיין צו הרג'נען שמעון בבחירתו החופשית, דאס לערנט אונז אז וואס? אז אויף שמעון איז געווען א גזירת מוות סייווי און ער וואלט געשטארבן באופן זה אדער באופן אחר אפילו אויב ראובן וואלט אים נישט געשטאכן. די השגחה האט אבער טאקע נישט גוזר געווען אז ראובן זאל הרג'נען שמעון, ווייל ראובן איז א בעל בחירה חופשית, אבער ס'האט יא גוזר געווען אז שמעון זאל שטארבן באופן כלשהו, די זעלבע זאך לגבי די מעשה הצלה, לאמיר זאגן לוי זעט יהודה איז אינגאנצן פארוואונדעט און ער איז מתבוסס בדמיו, קען ער מאכן א choice אויב ער וויל אים העלפן, אדער ער וויל גיין ווייטער ממשיך זיין בדרכו. אבער לויט די מהלך פון השגחה פרטית איז די בחירה, די choice פון לוי צו די צייט צו די צייט צו העלפן אדער נישט, איז נישט באמת משפיע אויף די גורל פון יהודה. ווייל אויב די השגחה האט גוזר געווען פאר יהודה צו שטארבן, עט די עני נסיונות פריוון צו ראטעווען וועט פון לוי וועט נישט מצליח זיין, און אויב ס'איז נגזר געווארן אויף יהודה צו לעבן איז אפילו אויב לוי וועט מאכן א choice צו נישט געבן קיין הילף וועט יהודה ווערן געראטעוועט באופן אחר. לויט דעם מהלך אין השגחה איז דאכט זיך מיר זייער אסאך מענטשן ביי אונז זיכער גייען מיט דעם מהלך, יא, איז לכאורה זייער שווער א שאלה גדולה, so וואס איז די צורך און וואס איז בכלל די תפקיד פון מצוות און חוקים און הלכות צווישן בין אדם לחבירו, וואס לכאורה די מטרה העיקרית איז לכאורה צו מאכן די וועלט פאר א בעסערע וועלט און באשיצן מענטשן פון די פגיעה פון אנדערע מענטשן. אויב די השגחה אלוקית באשיצט דאך אפ דעם מענטש אפילו פון מעשים פון אנדערע מענטשן, so וואס איז די הצדקה בכלל צו באשולדיגן און מעניש זיין רוצחים אדער גנבים אויף די גרימת, די גורם געווען א תוצאה וואס אלמלא זיי וואלטן עס געטון וואלט סייווי דאס געשען? אקוראט יענע מינוט וואלט עס געשען באופן אחר דורך די גזירת השגחה. בשלמא לויט די שיטות וואס האלטן די השגחה אלוקית איז מוגבל, עס איז נישט גובר אויף די בחירה פון אנדערע מענטשן, איז לויט דעם זייער פשוט, קומט די חוקים און די הלכות פון בין אדם לחבירו קומט צו מתקן זיין מאכן א בעסערע מענטש, א בעסערע וועלט און באשיצן אויף די לעבנס פון מענטשן, אויף די גוף פון די מענטשן, די רכוש פון די מענטשן, אבער לויט די צד, אבער לויט, ס'רעדט נישט שטראף אויך, אבער לויט די צד פון השגחה לויט די צד פון די השגחה פרטית איז לכאורה מתעורר זייער שטארק די שאלה, און דאס איז כעין די שאלה פון דעם מהר"ם שיף דא אין די סוגיא, יא וואס מ'האט געשמועסט, איז כעין די שאלה. און די תשובה אויף דעם איז, די תשובה אויף דעם איז, אז מבינו חז"ל אין פרשת כי תצא אין די תורה שטייט אזוי, אין קאפיטל כ"ב פסוק ח', שטייט אין תורה אזוי, כי תבנה בית חדש ועשית מעקה לגגך ולא תשים דמים בביתך כי יפול הנופל. אין אנדערע ווערטער, וויאזוי לערנט מען פשוט פשט אין די פסוק? אזוי לערנט דער רמב"ם אין מורה נבוכים, אין חלק ג' פרק כ', פשוט'ע פסוק שטייט אזוי, די מטרה און די תכלית פון די מצוה שטייט מפורש אין פסוק, דאס בויען א מעקה, דאס איז מונע אז מענטשן זאלן נישט אראפפאלן פון דיין דאך. א וועלט וואס מענטשן בויען הייזער און זיי הערן זיך צו ווי די תורה זאגט און בויען מעקות, א צוים פאר זייער דאך, איז א בעסערע וועלט, ס'איז א וועלט וואס שטארבן ווייניגער מענטשן, ווייניגער מענטשן פאלן אראפ צו זייער טויט. דער רמב"ם טאקע אין מורה דארט ווי יעצט דערמאנט, דערמאנט טאקע די הלכה פון מעקה, און ער נוצט עס אלס אן הוכחה אז ידיעת די ידיעה פונעם אייבערשטער איז נישט משפיע אויף די בחירה, ער זאגט והראיה זאגט ער, ווייל טאמער די ידיעה איז יא משפיע אויף די בחירה איז נישטא קיין שום תועלת און צורך אין די הלכה פון מעקה. אבער בניגוד צו די ווערטער פון די רמב"ם איז דא די דרשה פון די בית מדרשו פון רבי ישמעאל וואס איז מפרש די פסוק באופן שונה לגמרי, די גמרא אין שבת דף ל"ב עמוד א', תנא דבי רבי ישמעאל, כי יפול הנופל ממנו, וואס הייסט כי יפול הנופל? זאגט ער ראוי זה ליפול מששת ימי בראשית, שהרי לא נפל כתיב, שהרי לא נפל, נאכנישט אראפגעפאלן, והכתוב קראו נופל, אפילו פאר איז נאך אראפגעפאלן, אלא שמגלגלין זכות על ידי זכאי וחובה על ידי חייב, לויט די דרשה, בויען די צוים ראטעוועט נישט קיין שום לעבן, ס'מאכט נישט גארנישט ווייניגער די וואס זאלן דארפן אראפפאלן פון די דאך, דער וואס דארף שטארבן, דער וואס דארף אראפפאלן פון די דאך, דער וואס איז אראפגעפאלן פון די דאך וואס נישט געהאט קיין צוים, איז וואלט נישט ניצול געווארן פון שטארבן יענע רגע אפילו ס'וואלט געווען א צוים, אפילו ס'וואלט געווען א צוים. ער וואלט געשטארבן אין א צווייטע פלאץ, ווייל די ווערטער פון רבי ישמעאל ראוי זה ליפול מששת ימי בראשית, די אנדערע ווערטער די השגחה איז גוזר פאר אים אז ער זאל שטארבן, און ממילא מאידך, און דער וואס איז נישט גוזר, דער וואס איז נישט געווארן נגזר אז ער זאל שטארבן, איז נישט געווארן נגזר די השגחה אז ער זאל שטארבן, וואלט די השגחה מגין זיין אויף אים, ער וועט נישט שטארבן פון א דאך, אפילו אויב דער בעל הבית האט נישט געבויט קיין מעקה. די השגחה איז דאס וואס איז קובע די גורל פון די מענטש, נישט זייערע מעשים אדער אי מעשים פון מענטשן פון די בעלי בתים, די מענטשן פון די הייזער. אין הכי נמי, די בעלי בתים פון די הייזער האבן א בחירה צו זיי ווילן בויען א מעקה צו נישט, אבער זייער בחירה אויסצוהערן די דין תורה איז נישט משפיע גארנישט אויף די outcome, אויף די outcome פון די וועלט, צו ווען ס'איז דא גגות צו נישט, ווייל די וועלט ווערט למעשה געפירט דורך די השגחת השם. אויב אזוי איז דאך שווער, וואס איז די מטרה פון בויען די מעקה, אויב נישט צו ראטעווען די וואס גייען ארויף אויפן דאך פון פאלן? אויף דעם ענטפערט רבי ישמעאל די תשובה, רבי ישמעאל איז מציע א נייע מהלך, זאגט ער די תורה איז מצווה אויף די מענטש צו בויען א מעקה אויף זיין דאך כדי די נופל, ער איז שוין נגזר געווארן אויף פאלן, זאל נישט פאלן פון זיין דאך, כדי זאל נישט פאלן פון דיין דאך, יא, לגגך, כדי לא תשים דמו בביתך, דיין הויז, די בניית המעקה וועט אוודאי נישט ראטעווען דעם מענטש פון די נפילה, נאר וואס דען, דער בעל הגג, נאר וואס דען, דער בעל הגג, דער משמעות הדברים איז, אז אויב דו האסט נישט געמאכט קיין גדר אויף דיין גג, ביסטו אחראי צו די מיתה פון די נופל אפילו די נופל וואלט ווען געפאלן ממקום אחר, דהיינו אין אנדערע ווערטער, אין א וועלט וואס איז מסוכם וואס יעדער איינער הערט אויס די דין פון די תורה, איז טאקע לויט דעם מהלך נישט דא ווייניגער מענטשן וואס פאלן, ווייניגער מענטשן וואס ווערן נפגע, אבער ס'איז מער א מסורה'דיגע וועלט, ס'איז מער א וועלט וואס פירט זיך אויף בדרכי המיתה, ס'איז דא ווייניגער מענטשן וואס זענען אחראי אויף די פאלן פון דעם מענטש, דאס איז מער אז די הלכה פון מעקה קומט נישט באשיצן די נופלים, ס'קומט באשיצן די בעל הבית, ממש פונקט פארקערט ווי די פשוט'ע ווערטער אין די תורה, ס'קומט נישט באשיצן די נופלים, ס'קומט באשיצן די בעל הבית, זאת אומרת, די ערך פון התנהגות מוסרית, דאס הייסט מאראלישע אויפפירונג, איז נישט תלוי אין די ערך טוב ורע פון די תוצאות וואס געשעט. די גורם זיין די נפילה פון די נופל הגג איז נישט די. די מחדל פון די מענטש פון נישט מאכן א דאך, פון נישט מאכן א וואנט. נאר וואס דען, די פסלות פון מבחינה מאראלישקייט איז נישט ווייל דאס ברענגט א גוטע תוצאה אדער א שלעכטע תוצאה, ווייל די שטארבן, די תוצאה ווערט נקבע לויט די השגחה, עס וואלט געשען בכל מקרה. נאר וואס דען, די עצם טבע של הרע צו שאפן א תקלה בבניית גג אן קיין מעקה, דאס איז גענוג אז עס איז א מורא'דיגע חידוש אין מוסר, עס איז א משונה'דיגע חידוש אין מוסר, עס קען מען זיך מתעמק זיין, דא אסאך פילאזאפיע אויף דעם, און נישט נאר אין די אידישע וועלט, אפילו אין די גוי'אישע וועלט, דאס איז אזא מין זאך, עס איז א מורא'דיגע חידוש'דיגע זאך, ווייל בדרך כלל וואלט אונז פארשטאנען, די מער גראדע וועג וואלט געווען צו זאגן אז טאמער ס'מאכט ענדערש נישט אויס אין תוצאה, וואס זאל אויסמאכן די זאך? אבער פארוואס זאל זיין א פארוואס זאג איך דאס אליינס איז דא א moral פראבלעם, moral conviction, און anyways טו איך גארנישט 100%. But איך וויל דיר אריינברענגען די סוגיא, זיי זיך קאכן פון דעם, אז און וואס דאס וועט אונז געבן א שטיקל פתיחה צו רבי יוחנן בן זכאי, ווייל ס'איז סתם אזא וויכטיגע זאך, ס'איז ממש א וויכטיגע זאך, ס'איז יום יום, אבער איך וויל דאס אריינברענגען, אז נישט אלע אונזערע מעשות און פעולות מיינט בכלל נישט טו מיר עפעס, טו מיר נישט גארנישט, אבער אונזער וועלטל, אונז דארפן מאכן זיכער אז אונז זאל מען נישט קענען זיין, מ'זאל קענען צייגן די פינגער אז אונזער אוממאראלישע זאכן האט עס גורם געווען אז אין מיין הויז איז עס געשען. עס איז נישט צו protect ן יענעם, ווייל דער באשעפער איז משגיח אויף אלעס, עס איז צו protect ן אונז אליינס. דאס איז מגלגלין זכות על ידי חייב, זכות על ידי זכאי, חוב על ידי חייב. עס קען זיין, מען קען מסביר זיין רבי ישמעאל אביסל אן אנדערע קנייטש, וואס לויט דעם וועט עס אביסל שטימען מיט דעם וואס איינער וועט וועלן טענה'ן אז מען קען נישט אנרופן immoral אויב למעשה אין די result ווערט נישט anyways גע change ט, ווייל אונז ווייסט מען אז עס האבן שוין אונז גערעדט באריכות עטליכע מאל, אונז האבן געהאט א חשוב'ע שיעור אויף דעם, אז ס'איז דא א מהלך וואס אונז רופן עס די ענטעלאגישע מהלך, מען זאגט אז די מעשים אסורים וואס זענען אסור פאר א מענטש צו טון איז מער ווי סתם מען זאגט הלכות מיט laws, און אויף דעם ס'איז באמת פוגע אין דעם מענטש וואס פירט זיך אויף, מען זאגט negligent, ער איז עובר אויף די מעשים, ס'איז משחית על כל פנים זיין נפש, על כל פנים פסיכאלאגיש זיכער, און אפילו מעטאפיזיש אדער אפילו מען זאגט מעטאפיזיש אדער איך ווייס אין א מאגישע אופן, וויאזוי מען וויל עס מסביר זיין אסטראלאגיש, איז על כל פנים איז יתכן רבי ישמעאל האלט אז די מצוה אדם לחבירו, דוגמת די מצוה פון בניית מעקה, איז משמש אלס הלכות און מצוות וואס קומט מגין זיין אויף וועם? נישט אויף די נופל, אויף די נפש פון די מענטש וואס איז פועל. כיוון די common denominator פון די ביידע מהלכים איז אז די מצוות פון אדם לחבירו איז נישט צו באשיצן די אינטערעסן פון די זולת פון דעם צווייטן, וואס זיין גורל וואלט anyways נקבע לויט די השגחה אלוקית, נאר וואס דען, ס'קומט צו protect ן דעם מענטש, דער בעל הבית, און דאס שטייט מגלגלין זכות על ידי זכאי וחובה על ידי חייב. דער פשט איז, אין דעם ליגט אפילו טיפער פון דעם, אז מן השמים איז מען מגלגל אזא טובה, אזא זכות וואס דארף קומען פאר א מענטש, זאל קומען דורך צדיקים. א פורענות, א חובה וואס דארף anyways קומען דורך א מענטש, דאס למשל שטארבן, זאל קומען דורך חוטא. עס איז אזוי ווי אין אונזער מעשה, ווייל בוזעס האט געזינדיגט אז ער האט נישט געווען נזהר בשלום אורחיו און האט נישט מקפיד געווען צו בויען א מעקה, ליגט דא צוויי נקודות. קודם כל ליגט דא די עצם נקודה, אז דער באשעפער כאילו, א אינטערעסאנטע מין טענה אין די ענין פון השגחה, אז דער באשעפער כאילו איז זיך משתמש, ממש ווי די ווערטער מ'האט געהאט פון נירון קיסר זאגט, איך וויל נישט זיין די tissue פון די באשעפער, איך דארף נישט זיין זיין tissue זאל מיך אפווישן, נירון קיסר האט עס פארשטאנען, דעם האט ער געהאט א אייניקל ר' מאיר, איך וויל נישט זיין זיין tissue, איך וויל נישט זיין דער אייבערשטער זאל מיך אפווישן, ער גייט, ער האט anyways, ער האט anyways די גזירות anyways נגזר, און דער אייבערשטער איז זיך משתמש מיט די וואס זענען זכאי, און אז זיי זאלן זיין זאל ברענגען די זכות, און די פארקערטע די וואס זענען חייב. אבער נאך מער פון דעם, און ליגט אין דעם אויכעט, אז דער פשט איז, אזוי ווי מ'האט יעצט געשמועסט, אז דער נופל וואלט געשטארבן בכל מקרה, און דאס, און די נקודה איז נישט צו protect ן די, פון די אלע מצוות, איז נישט צו protect ן דעם נופל, די נקודה איז צו protect ן דעם בעל הגג. די דרשה פון תנא דבי רבי ישמעאל איז געזאגט געווארן אויף א מקרה פרטי פון די מצוה פון בויען א מעקה, אבער באמת אין די מושג איז דאס לכאורה נישט קיין שום פראבלעם צו נעמען די מאדעל, ווי מ'זאגט אזוי ווי, און ארויפלייגן אויף אלע חובות און איסורים וואס נעמט זיך בין אדם לחבירו. און די אמת איז, די הרחבה מפורשת געפינען מיר פאריגע וואכעדיגע סדרה, אז עס שטייט אין תורה מכה איש ומת מות יומת אשר לא צדה והאלקים אנה לא ידע ושמת לך מקום אשר ינוס שמה, וואס משמעות הדברים איז אז דער אייבערשטער האט מזמין געווען און גורם געווען אז דער רוצח בשוגג זאל הרג'ענען א אנדערע מענטש אן דעם וואס ער האט געלאקערט, ווי די גמרא די מכילתא דרבי ישמעאל איז מסביר אז די פשט איז אויף די אז עס איז געבויט אויף די יסוד הרעיון אז וויבאלד ער האט געהארגעט איינער פאר דעם קיצור די אייבערשטער פירט צו עס איז געבויט אויף די יסוד הרעיון פון מגלגלין זכות על ידי זכאי. בחובו דיין חייב, דהיינו, א מענטש וואס האט געהארגעט און ס'איז נגזר אויף אים צו שטארבן, איז דער באשעפער באנוצט זיך מיט איינעם וואס איז א שולדיגער, וואס ער איז נוהג מתוך בחירה חופשית, איז ער נוהג ברשלנות ובחוסר זהירות, אז דער אייבערשטער, דער גזר דין וואס איז anyways גוזר געווארן, וואס איז געווארן א עונש מוות אויף איינעם, זאל ווערן געטון דורך אים. און דער אמת איז אז מען קען זאגן אז דארט רעדט מען דווקא ווען ער גיט ביי איינעם וואס איז קודם געווען א רוצח בשוגג, אבער דער אמת אין מכילתא שטייט אז ס'איז סתם אזוי א געדאנק אפילו לגבי א רוצח במזיד איז אויך דער געדאנק, ס'איז נישט נאר לגבי א רוצח בשוגג. די לשון המכילתא איז ואשר לצידו ואלקים יתנו לידו, מגלגלין זכות על ידי הזכאי וחובה על ידי החייב, זו שאלה זו ששאל טרוניות את לינוס ואת פפוס אחיו, כשגזר עליהם מיתה אמר להם אני בנו של נבוכדנצר ואתם בניהם של חנניה מישאל ועזריה, מיינט זייערע רעפרעזענטן, יבא מי שהציל חנניה מישאל ועזריה מיד נבוכדנצר ויציל אתכם מידי, אמרו לו נבוכדנצר זכה לעשות על ידם ניסים, וחנניה מישאל ועזריה זכה שיעשה ידיהם ניסים, שלא נתחייבו מיתה, ואתה דו אי אתה כדאי לעשות ניסים על ידיך, ואין אנו כדאי שיעשה לנו ניסים, אתה נתחייבת לשפוך דם נקי ואנו נתחייבנו מיתה, וכי אם אי אתה הרגנו אין אנו מתים, אין חמה באה עלינו ואנו מתים, אין עקרבים נושכים ואנו מתים, כתוב בתורה, אשר לצידו ואלקים אנה לידו, מגלגלין זכות על ידי הזכאי וחובה על ידי החייב, ממילא זאגט ער, איז ממש ממש דברים מפורשים, און דאס געפינט מען אויך אין די מדרש מכילתא, אז רבי שמעון בן לקיש פתח להא פרשתא, ואשר לצידו ואלקים אנה לידו, כאשר יאמר משל הקדמונים, רשעים יצא רשע, במה הכתוב מדבר, בשני בני אדם, שהרגו את הנפש, אחד הרג בשוגג ואחד במזיד, זה אין עדים, זה אין עדים, הקדוש ברוך הוא מזמין לו פונדק אחד, זה שהרג במזיד יושב תחת הסולם, זה שהרג בשוגג יורד בסולם ונופל לו והורגו, זה שהרג במזיד נהרג, וזה שהרג בשוגג גולה. הגם דארט שטייט נישט די ביטוי מגלגלין חובה על ידי החייב, אבער ס'איז בעצם די זעלבע רעיון, ס'איז היינו הך וואס מ'האט יעצט געשמועסט. און די רעיונות, זאגט נישט די לשון, רשי ברענגט עס, אבער רשי זאגט נישט די לשון, ס'איז די זעלבע רעיון. די רעיונות וואס מ'האט געשמועסט און מ'זעט שוין תנאים און אמוראים, די רעיונות זעט מען אזוי ווייטער נמשך ביי די ראשונים. די הייליגע רבינו סעדיה גאון אין אמונה ודעות מאמר ד' אות ה' שרייבט, ושואלין, אם היתה מסירת האדם להריגה אחד ממעשה הבורא או משום עונש או נסיון כאשר יהרגהו רשע כמו איזבל ומקצת הנביאים, מה יאמרו אומרי מעשה זה ועל מי נייחס אותו? אנו אומרים זאגט ער כי המוות מעשה השם והרצח מעשה הרשע, ואם כן חייבו חכמים מיתה אילו לא היה רוצח הזה הורגו היה מת מסיבה אחרת, וכן ענין בגנב, אם היה מה שמאבד השם למקצת ממון בני אדם מעונש להם או נסיון, מה נאמר בגניבה, אם היא מעשה מאת השם, והתשובה, כי איבוד מעשה השם והגניבה מעשה בני אדם, אשר חייבה החכמה שיאבד, זאגט ער, אז וכן ענה שמעיה ואחיו לאחד מלכי רומי ואמרו אנו מחויבין מיתה לשמעיה, אם אין אתה הורגנו, הרבה מזיקין יש לפגוע בו, די אנדערע ווערטער די עוולה איז, ווייל דו וואלט anyways געווען די גזירה, אבער דאס אז דו ביסט די זאך, דו ביסט דער, ס'איז אין דיין בית, דו ביסט דער, דו ביסט דער וואס דורך דיך געשעט עס, דאס איז די פראבלעם. ס'איז א מורא'דיגע חידוש, איך האב פרובירט אביסל מסביר צו זיין. די זעלבע זאך שטייט אויך באריכות אין תשובת רבי האי גאון אין אוצר הגאונים יבמות חלק התשובות אות רפ"ח, דארט איז דן א גאנצע לאנגע שאלה וועגן קץ החיים, ממש ער זאגט ממש די זעלבע ווערטער רבינו סעדיה גאון, ס'קען אפילו זיין ס'איז געווען א מסורה בשם רבינו סעדיה גאון, די תירוץ איז מאריך דארט באריכות. און דאס איז די געדאנק דא אין די גמרא אויף די נירון קיסר, דאס האט ער פארשטאנען און געזאגט, דאס האט ער פארשטאנען. אבער למעשה, לאמיר צוענדיגן די מעשה, און אם ירצה השם מער די המשך, מער די מעשה פון רבי יוחנן בן זכאי, דאס וועט מען שוין רעדן אם ירצה השם מארגנדיגע שיעור. באט לאמיר צוענדיגן נאר די מעשה, די מעשה לגבי די עצם לשון פון די גמרא אין בנתיניתו של זכריה בן אבקולס, דארף מען דן זיין, ווי קען זיין אן ענווה? קען זיין געמאכט א mistake אין שיקול הדעת, האט זיך נישט אויפגעפירט ריכטיג, און ער וואלט געדארפט באמת הרג'ענען דעם רודף אדער מקריב זיין די קרבן, ווי קען זיין אן ענין פון ענווה? איז רשי מבאר ס'מיינט סבלנות, ס'איז געווען א סבלן, האבן שוין געשמועסט אז די אחרונים שטעלן זיך אויף רשי אז לכאורה איז ענווה נישט קיין לשון פון סבלנות, ס'איז דא צוויי זאכן, ענווה איז היפך פון גאווה, סבלנות איז א צווייטע זאך, ס'איז נישט קשור לכאורה, ס'האט נישט קיין קשר צו ענווה, ס'קען זיין אז ער איז נישט קיין עניו איז א סבלן, ער קען זיין א מענטש איז א עניו און ס'פעלט אים מידת סבלנות. ס'איז נישט אזוי ברור פון ווי איז רשי'ס מקור מסביר צו זיין, דרך אגב וויל איך זאגן אז אבקולס מיינט א עניו אין גריכיש, סתם אזוי. זכריה בן אבקולס, דער נאמען אבקולס מיינט א עניו אין גריכיש. על כל פנים, איז לכאורה, ס'איז לאו דווקא קשור צו ענווה, ס'קען זיין נישט קיין עניו, ממילא וואס רשי'ס חידוש צו צושטעלן סבלנות איז א חידוש. אבער דא צוויי מהלכים אין די אחרונים. ס'איז דא די מהלך פון די מהר"ץ חיות, ער זאגט אז זכריה בן אבקולס איז געווען א תלמיד חכם עצום, און בעצם וואלט ער געדארפט פסק'נען מיט א דין רודף, אבער מרוב ענווה פון זיך האלטן קליין האט ער חושש געווען צו פסק'נען אזא פסק, ער האט זיך נישט געהאלטן לטיבותיה נפשיה, נישט געהאלטן זיך בר הכי צו פסק'נען אויף איינעם אז ער איז א רודף. דאס הייסט ענווה מיינט דעם אז א מענטש וואס האט נישט אזעלכע שטארקע self confidence, איז נוטה לפשרה, ער וויל נישט אננעמען א צד, א active צד, ער איז א ביטול עצמי, יא, ער האט נישט, ממילא האט ער חושש געווען, ער האט געזאגט לאמיר אים נישט הרג'נען, ווייל ער איז געווען א עניו, און באמת איז דא נישט געווען קיין פלאץ צו זיין א עניו, ס'איז געווען א תביעה, האסט יא געדארפט זיין תקיף, האסט יא געדארפט נעמען א צד, און פסק'ענען דין רודף, ממילא דווקא. געווען א עניו האט זיך נישט מחזיק געווען פאר זיך ראוי צו קענען זאגן די דין רודף, דאס איז די כוונה אין בנתיניתיה פון זכריה בן אבקולס. נוסף לזה וויל איך צולייגן, און איך מיין א הוספה צו די נקודה, אז די פשט איז, אז מיר האבן יעצט געשמועסט אז וואס, אז ער איז נישט געווען גענוג בטוח self confidence צו געבן א פסק נישט לכאן און נישט לכאן, אין אנדערע ווערטער וואס איז ער געווען? ער איז געווען אזא סארט, וועגן זיין עניוות און נישט האבן די שטארקייט אין זיך אליין, ער איז נישט געווען קיין מחדש, נישט געווען קיין יוזם, נישט געווען קיין מיזם, איינער וואס איז מייזם נייע זאכן, און אלעס איז געווען אפי' די טרוקענע דין תורה, וואס עס שטייט, ער האט נישט געקענט מחדש זיין, און דאס איז די עומק, עס איז א נייע בליק וואס רבי יוחנן אליין זאגט אין בבא מציעא דף ל' עמוד ב', אמר רבי יוחנן, מה חרבה ירושלים, מפני שדנו בה דין תורה, די גמרא וואס מיינט עס אז זיי האבן נישט געטון לפנים משורת הדין, זאת אומרת, זיי האבן זיך אויפגעפירט אויף די חוק היבש, די טרוקענע law, און נישט מיט פארשטיין די תכלית און די מטרה פון די תורה, ווי דער רמבן איז מאריך אין עטליכע פלעצער אין פרשת קדושים, פרשת בחוקותי ועוד ועוד, ס'איז א געוויסע סארט סוג פון נבל ברשות התורה, א נבל ברשות התורה איז אויך איינער וואס ער גייט מיט די טרוקענע law און ער טראכט נישט די תכלית און די מטרה וואס די תורה וויל פון אונז. דא איז נאך א ביאור נוסף וואס ווערט געברענגט בשם די גאון און די חתם סופר, אין ליטע בשם די גאון, אין אונגארן בשם די חתם סופר, אזוי ווי יעדע גוטע ווארט, און אין מסתם אין גאליציע איז עס געווען בשם די בעל שם טוב, ברענגט זיי א מפולפל'דיגע ווארט. די גמרא זאגט אין סנהדרין אז א דיין וואס איז א גאר חשוב'ער דיין זאל נישט זאגן זיין דעה אנפאנג, ווייל דעמאלס וועט קיינער נישט אין די הרכב וועלן זאגן אנדערש ווי ער זאגט, און יעדער וועט מסכים זיין וואס ער זאגט, ממילא זאל ער ענדערש זאגן זיין דעת לבסוף, אזוי מענטשן האבן שוין געזאגט זייער דעה, און ממילא יעצט זאל ער שוין נישט צוריק ציען נאך וואס זיי האבן געזאגט זייער דעה, ממילא דעמאלס וועט זיין א ריכטיגע דיון אין בית דין, וואס דעמאלס אמאל וועט מען קענען גיין אפילו ארויף קעגן אים. זכריה בן אבקולס איז אוודאי געווען דער חשוב'ער דיין, אבער מרבה מתניתיה לא החזיק טיבותא לנפשיה, און ער האט געמיינט ער איז נישט חשוב, ממילא האט ער געזאגט זיין דעת צום ערשט, אבער מילא איינמאל האט ער שוין געזאגט דעת צום ערשט, זאגט דער חתם סופר און די גאון, האט ער אבער קיינער נישט געוואלט זאגן, ער האט שוין געזאגט קודם מען זאל נישט מקריב זיין די קרבן, און מען זאל אים נישט הרג'ענען, האט קיינער נישט געוואלט פסק'נען אנדערש ווי אים, און ממילא קומט אויס אז באמת, פארוואס? ווייל באמת איז יא געווען א חשוב'ער דיין, קומט אויס דווקא וועגן זיין ענווה, דאס האט גורם געווען אז וואס? אז ער האט געזאגט גלייך, ווען ער וואלט זיך אביסל מחשיב געווען, וואלט יתכן די פסק געווען אנדערש, וואלט מען מחליט געווען אנדערש. איך וויל נאר צולייגן צו די ביאור פון די מהר"ץ חיות האבן געשמועסט אז וואס? אז מרוב ענווה האט ער נישט געוואלט פסק'ען דין רודף, איז דא א הערליכע הערה, א שיינע נקודה, וואס ר' איציק זילבערשטיין דער איידעם פון רבי אלישיב אין ספר חשוקי חמד לייגט דא צו, ער זאגט אז מען קען זיך אפלערנען פון דעם א מורא'דיגע זאך, אז א פשוט'ע מענטש, להלכה, אז א פשוט'ע מענטש קען נישט פסק'ענען אויף א צווייטן זיין רודף, אפילו עס זעט דיך אויס אז איינער פירט זיך אויף אין א צורה וואס קען גורם זיין אומגליקן פאר כלל ישראל. צו פסק'ענען דין רודף דארפסטו זיין א תלמיד חכם, א חשוב'ער מענטש וואס זאל קענען זאגן אויף יענעם איז א רודף. ממילא, ווייל אויב נישט זאגט ער, אויב יעדער איינער קען עס טון, so וואס זאגט וואס זאגט וואס זאגט וואס זאגט וואס זאגט די מהר"ץ חיות? אז ער איז געווען א עניו, ממילא האט ער נישט געוואלט פסק'ען רודף. וואס גייט מיר אן? וואס האט עס מיט אפילו ביסט א עניו, וואס גייט דיך אן צו זאגן רודף? זעסט עס איז א רודף. דער פשט איז, צו זאגן אויף יענער איז א רודף דארף מען ברייטע אקסלען, צו זאגן דארף מען זיין עפעס א חשוב'ער דיין, און דאס איז דער פשט אז זכריה בן אבקולס וועגן זיין עניוות וואס האט נישט געהאלטן אז ער קען זאגן אויף יענעם א רודף. שטייט עס אין חשוקי חמד, מען רעדט נישט פון קיין פשוט'ע רודף וואס לויפט נאך מיט א מעסער, אויף דעם דארף מען נישט זיין קיין חכם צו זען אז יענער איז א רודף, מען רעדט א רודף וואס טוט געוויסע פעולות וואס יתכן עס קען lead ן, ער זאגט אז וואס יענער טוט ברענגט אונטער די שטאט, ברענגט אונטער דאס. ווער ביסטו בכלל? דו ביסט א פשוט'ער פראסטער מענטש, האסט א פסק דין פון א גדול בתורה, סתם דאס איז געמיינע מענטשן וואס לייגן ארויף דין רודף אויף מענטשן, נאר די אדם חשוב, איינער וואס ברייטע אקסלען קען אוועקשטעלן אזא פסק. ס'איז דא א חידוש מופלג פון די מהר"ל דא, די מהר"ל איז נראה בדבריו וואס ער פארשטייט אז די בנתיניתו של זכריה בן אבקולס איז נישט געזאגט געווארן כתביעה וטרוניא כלפיו, נאר פארקערט, פארקערט זאגט א מורא'דיג אינטערעסאנטע זאך וואס האט צוטון מיט די שמועס וואס מ'האט געשמועסט ביז יעצט, דער אייבערשטער האט געוואלט חרוב מאכן די בית המקדש, און ער האט געוואלט שיקן די אידן אין גלות, און דא איז געווען עפעס א זאך וואס האט געקענט גורם זיין אז די גזירה זאל נישט ווערן נתבצע, דהיינו נגד רצון השם. זכריה בן אבקולס ווייל ער איז געווען א עניו בזכות דעם, איז נתגלה געווארן, ס'איז טאקע געווארן אויסגעפירט די גזירה וואס די אייבערשטער האט געוואלט מבצע זיין, אזוי זאגט די מהר"ל, דהיינו די חורבן הבית אין די גאולה, אין די גלות, און דאס איז געזאגט געווארן לשבח פון זכריה בן אבקולס, ווייל ער איז געווען א עניו, איז בזכות זה, ס'איז רזין דרזין, עס איז נתגלה געווארן על ידו, אז זאל נישט געשען, אז זאל נישט צעשטערט ווערן כביכול די תכנית פונעם אייבערשטן, יא, ווייסט איך געזאגט, מען זאגט דאך חפץ חיים האט געזאגט, אז צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים, אבער איך וויל נישט גוזר אויפן אייבערשטן קיין זאכן, יא, דאס איז א מהלך מחודש מאוד. אבער באמת וויל איך זאגן אז פשטות פשט איז אז ס'איז נאמר לגנאי, און אזוי איז פשט די פשט אזוי ווי די מהלך פון מהר"ץ חיות, ווייל די גמרא אין שבת דף קמ"ג ברענגט עס לגבי מוקצה, בית הלל אומרים מגביהין מעל השולחן עצמות וקליפין, בית שמאי אומרים זאגן מסלק את הטבלא כולה ומנערו. זכריה בן אבקורס לא היה נוהג לא כדברי שמאי ולא כדברי בית הלל, אלא נוטל ומשחית לאחר המיטה. אמר רבי יוסי, ענוותנותו של רבי זכריה בן אבקורס שרפה את ההיכל. מ'זעט ער איז געווען א מענטש וואס איז נישט געווען יוזם, אלעס האט ער געטון, יוצא פון די דיי די דיי, נישט געווען, ער זאגט אנשטאטס נעמען, מ'זאגט אין די אינישעטיוו, און ממילא איז דאס געווען, דאס איז געווען די טענה אויף אים. פיין, מ'דא ענדיגן.